ráðherra, frummælendur og kæru gestir. Ég heiti Sveinn Ólafsson, ég framkvæmdastjóri Verkís. Ég hjartanlega velkomin að þetta málþing úrgangsstjórnun. Það okkur hjá Verkís mikil ánægja að standa fyrir þessu málþingi samtali aðra og ykkur. A special welcome to our speakers from Norway and Germany that have come all this way to enlighten us about this important topic of the day. Já, málefnið sannarlega mikilvægt. Það brýnt fyrir okkur að ná betri tökum á meðhöndlun og endurvinnslu úrgangs á Íslandi. Einn valkostur endurvinnslu að breyta hluta úrgangsins í orku og það verður fróðlegt að heyra af slíkum möguleikum á Íslandi og hvað aðrir hafa gert á því sviði. En nú býð ég Stefán Gíslason, umhverfisfræðing hjá Environize, velkomin í pontu, en hann hefur tekið að sér að stýra fundi hér í dag. Gjörðu svo, Stefán. Já, góðan daginn öll sömul og takk fyrir þennan inngangsveitn og takk fyrir að fela mér þetta veigamikla og þunga hlutverk að hafa stjórn á þessari samkomu. Þið hafið öll séð dagskrána, hún reyndar hérna líka á tjaldinu. Þannig að við erum með hérna nokkra góða fyrirlesarar sem að munu örugglega geta kennt okkur margt, þannig að vonandi förum við hérna heim margsvísari. Meðal fyrirlesarar eru 2 erlendir gestir og engu að síður þá verður allt þetta málþing á íslensku nema náttúrulega erindin þeirra. I'm just explaining very shortly how we are going to proceed. Everything is in Icelandic except from your presentations. I already explained to them that they don't have to speak Icelandic. And they were sort of relieved, I think. Hvert erindi við gerum ráð fyrir að hvert erindi taki svona 15 mínútur, allra mestalagi 20 mínútur og við ætlum að hafa það þannig að það verði hægt að koma með fyrirspurnir eftir hvert erindi. Við tökum við svona lítla fyrirspurna sesjón eftir hvert erindi og síðan líka möguleiki svona þegar við erum búin ef við náum að klára á skikkanlegum tíma að fara hérna fram og spjalla þar yfir kaffibolla þegar málþingið búið til að fá svona frekari skýringar sem ekki rúmast inn í þessum litla fyrirspurna tíma. Þetta allt tekið upp og semst málþinginu streymt og það líka tekið upp og síðan sett inn á netið, þannig að þetta verður allt aðgengilegt eftir á. Þess vegna erum við með sérstakar græjur hérna eins og þennan hljóðnema sem að þið heyrið ekkert að sé tengd við hljóðkerfi, hann bara tengdur við upptökuna og þessi hljóðnemi mun ganga á milli í fyrirspurnatímum eftir þörfum. Aftur á móti hafa fyrirlesarar svona áhengda hljóðnema sem að líka gegna sama hlutverki, ekki að magna upp hljóð í salnum heldur bara að skila hljóðinu inn á upptökuna, þannig að þeir sem eru að horfa á þetta núna í bein útsendingu eða munu horfa á þetta eftir á að þeir fái hljóðið til sín. Hérna frammi í kaffirýminu þar rúllandi kynning á starfsemi Verkís sem hægt að kíkja á og það líka hægt eins og ég sagði áðan að fá sér kaffi og spjalla þegar fundurinn búinn. Ég held að það sé ekki fleira sem þarf að koma á framfæri í upphafi og þá vil ég byrja á því að hafa ánægjuna því að kynna til leiks Guðmund Inga Guðbrandsson, umhverfisráðherra, sem ætlar að spjalla við okkur úrgangsáætlanir stjórnvalda eða hvað nú helst á döfinni í úrgangsmálum hjá ríkinu. Guðmundur Ingi, gjörðu svo vel. Já, góðan daginn og blessuð og sæl öll sömul. Byrja á því að þakka kærlega fyrir að vera boðið að koma hérna í dag og aðeins að svona gera grein fyrir því hvað stjórnvöld eru að bjástra við í þessum málaflokki. Ég ætla nú að byrja að fá að vera með vesen ef einhver myndir nenna að ná í vaskglas fyrir mig. Því ég get náttúrulega augljóslega ekki gert það sjálfur að því ég er komin upp í pontu. Takk fyrir það. En umræðuefni dagsins hérna í dag er mjög mikilvægt, úrgangsstjórnun, og ég held að það væri mikilvægir í heimi þar sem að má kannski segja ósjálfbær neysla hafi svolítið farið út úr böndunum.
Og það mikilvægt að við svona endurhugsum það hvernig við nálgumst auðlindir jarðarinnar. Þið vitið það öll að ég búinn að vera lengi í umhverfismálum en að því að ég sé gamlan og góðan félaga hérna með okkur, hana Eygerði sem við höfum fylgst lengi að í umhverfismálunum og hún búin að vera í úrgangsmálum svo lengi. Ég man alltaf eftir að ég sagði eftir með Eygerði þegar við vorum aðeins að fá okkur í glas og hún byrjaði að tala úrgangsmál. Ég eiga ekki úrgangsmálin. Mér finnst þau alltaf langleiðinlegasti hlutin af umhverfismálinu. Og síðan kemur maður inn í ráðuneyti þar sem að það nú bara, maður fær ekkert að velja. Og það einhvern veginn þannig að stundu þegar maður fer síðan að kynna sér hlutina, þá þeir bara alveg asskoti skemmtilegir. Og ég verð að fá að nota tækifærið og þakka Eyju og ykkur öllum fyrir það að hafa ítt þessu að mér að huga úrgangsmálunum og nú eru þetta orðin málaflokkur sem að mér farin að þykja einna skemmtilegastur. Svona lengi læri sem lifir. En ég held að það sé svona lykilatriði og við erum öll sammála það að við þurfum í fyrsta lagi að draga úr losun og myndun úrgangs og nýta síðan þann úrgang sem að til fellur miklu betur heldur en við gerum í dag. Og við þurfum í rauninni nýja hugsun og nýja nálgun að þessum málum, eitthvað sem að við getum hugsað sem hringlaga ferli í staði fyrir það línulega ferli sem að þakka þér innilega fyrir. Það línulega ferli sem að hefur svona verið ráðandi og ríkjandi í úrgangsmálum eiginlega út allan heim. Það er að segja að framleiða, nýta og kasta frá sér eða farga án þess að huga því að nýta auðlindirnar betur, endurnýta þær sem mest og nota þann úrgang sem myndar sem hráefni í nýja vöru. Og það kemur kannski óvart með við það sem að ég sagði hérna rétt áðan að þetta hefði ekki verið í uppáhaldi þessi málaflokkur hjá mér en þá neysla og sóun og úrgangsmál orðin eitt af fjórum af mínum áherslumálum sem ráðherra. Þannig að það náttúrulega einfaldlega vegna þess að þetta bráðnauðsynlegur málaflokkur sem að þarf að sinna að meiri krafti. Og mín framtíðarsýn, hún byggist á því að við getum náð betur utanum og þróast yfir að vera með þetta hringlaga eða hringræna hagkerfi, því svokallaða hringrásarhagkerfi og að því eru stjórnvöld að vinna að núna. Það er að segja á þessu ári höfum við verið að byrja undirbúning að innleiðingu á hringrásarhagkerfi sem að þá sérstaklega tekur á framleiðslu, neyslu og úrgangsstjórnun og höfum meira að segja bætt við okkur mannafla og ég sé að tilvonandi starfsmaður okkar hérna í salnum en nú veit ég ekki hvort hann búinn að láta vita af því heima þar sem hann vinnur núna þannig ég ætla ekki að horfa á viðkomandi. Ég horfi bara hérna og fæ mér vatn. En það fylgst með þér. Gott að þú ert mætt eða mættur. Nú, þetta hringræna hagkerfi eða hringrásarhagkerfi, það gengur út á það eins og því þekkið að vöruhönnun, framleiðsla, dreifing, neysla og meðhöndlun úrgangs myndi því sem næst lokaða hringrás. Og einn af lykilþáttunum í hringrásarhagkerfinu ákveðin forgangsröðun samkvæmt úrgangsþríhyrningnum sem hún Eyja hefur oft talað fyrir mér, hvernig virkar og ég reyndar kunni þegar ég kom í ráðuneyti en það eitthvað sem við leggjum til grundvallar við meðhöndlun úrgangsins. Og þar eru úrgangsforvarnir efstar í þríhyrningnum og svo förum við neðar og neðar og það sem við síst viljum gera að urða. Nú forvarnir gegn úrgangsmyndum felast í því að nýta auðlindir okkar sem best og koma í veg fyrir framleiðslu eða notkun ónauðsynlegs varnings. Og viðfangsefnið þá að þróa samfélag sem hefur skilvirka auðlindanýtingu í fyrirrúmi og að fólk öðlist skilninga og gagnsemi fyrirbyggjandi aðgerða sem koma í veg fyrir myndun úrgangs. Árið 2016 gaf ráðuneytið út úrgangsforvarnastefnuna Saman gegn sóun. Það nú rosalega sexy orð, úrgangsforvarnastefna, en Saman gegn sóun allavega sexy. Svo ég gefin álit mitt á þessari nafnagift sem var augljóslega gefin áður en ég kom í ráðuneyti. Hún gildi til 12 ára. Þar eru 9 áhersluflokkar í brennidepli en það þýðir ekki að eigi ekki að vera að vinna þeim öllum á hverjum tíma. Og markmið stefnunar að bæta nýtingu auðlinda, draga úr hráefnisnotkun, myndun úrgangs og losun gróðurhúsalofttegunda og minnka líka dreifingu á skaðlegum efnum. Átak í matarsóun var í brennidepli eða fókus árin 2016 til 17
og var meðal annars myndaður starfshópur aðgerðir gegn matarsóun. Fræðsluvefgáttin matarsóun.is var stofnuð, fræðsluherferðin Notaðu nefið var sett af stað og viðhorfskönnun framkvæmd. Ýmsir viðburðir hafa einnig verið haldnir og ýmiss konar fræðsluefni gefið út og má nefna það að þarna hafa mjög margir aðilar komið að, bæði frjáls félagasamtök, stjórnvöld og fleiri. Í aðgerðaráætlun stjórnvalda í loftslagsmálum síðan einnig gert ráð fyrir fjármagni í verkefnum minni matarsóun og þar hef ég þá tryggt það að þó svo að matarsóun hafi verið í brennidepli fyrstu 2 ár áætlunarinnar saman gegn sóun, að þá muni starf af því halda áfram. Eins og þið kannski þekkið að þá erum við að fleygja 1/3 af þeim mat sem að framleiddur í heiminum og þetta stórt loftslagsmál. Minna plast í brennidepli í úrgangsforvarnastefnunni 2018-19 og nýjustu rannsóknir eins og þið þekkið hafa sýnt það að plastúrgangur í hafi að skapa hættu fyrir vistkerfi þess og berst inn í fæðukeðjuna. Á síðustu árum hefur orðið mikil vakning í fataiðnaði efnainnihald í fatnaði og umhverfislega ábyrgð fataiðnaðarins. Og 2020-2021 verður áhersla lögð á vistvænni textíl í forvarnastefnunni. 2022-2023 verður áhersla lögð á raftæki og grænar byggingar og 2024-2025 grænar byggingar verða 2024-2025 svona dæmi séu nefnd. En ég tek skýrt fram að auðvitað þarf að vinna að þessum þáttum yfir allt tímabil stefnunar. En ef við snúum okkur aðeins aftur að úrganginu sérstaklega og horfum til aðildarríkja Evrópusambandsins, þá magn heimilisúrgangs á hvern íbúa hér á landi með því hæsta sem að gerist. Ísland best í heimi eins og þið þekkið. Magnið eingöngu meira í Danmörku og ég er einstaklega ánægður með að sjá að það meira í Danmörku en hér svona út frá sögulegum tengslum okkar og Danir píndu okkur í gamla daga og í gegnum aldirnar og það allt saman. Þetta átti ekki að taka upp, þetta farið út í loftið, það verður vist að hafa sig. Þannig að gleyma því við værum hérna í beinni. Tek þetta allt aftur. 2016 var meðaltal innan ESB 480 kíló íbúa en á Íslandi var magnið 660 kíló á hvern íbúa. Það dróst saman 9% í ESB á tímabilinu 2002-16 sem öfugt við þróunina hérlendis. Það þess vegna til mikils að vinna að við drögum magni úrgangs á Íslandi og líka stórt loftslagsmál. Evrópusambandið samþykkti nýlega metnaðarfulla löggjöf sem að setur fram nýjar og endurskoða reglur úrgangsstjórnun og lagalega bindandi markmið fyrir endurvinnslu. Ég ætla ekki að fara sérstaklega í það því þekki þetta mjög vel en það meðal annars lögð áhersla á hringrásarhagkerfið að nýta hagræna hvata og að við séum sem efst í úrgangsþríhyrningnum. Evrópulöggjöfin hún mælir fyrir líka beinar aðgerðir svo sem sérstaka söfnum ýmsa úrgangsflokka. Það eru 9 og metnaðarfyllri markmið sett fyrir ákveðna flokka úrgangs. Og það má nefna að meðal annars fela tillögurnar í sér árið 2035 verði einungis heimilt að urða 10% af heimilisúrgangi og að endurvinna skuli lífrænan úrgang heima fyrir eða safna sérstaklega til endurvinnslu. Og við höfum hafið vinnu í ráðuneytinu við innleiðingu þessarar löggjafar. Áhersluatriði í aðgerðum Evrópusambandsins við að koma á hringrásarhagkerfi tengjast líka plastmengun. Það svona eitt áhersluatriði hjá þeim. Og ný Evróputilskipun sem miðar að því að takast á við þær 10 plastvörur sem oftast finnast á evrópskri strönd eða í hafi núna til umfjöllunar hjá sambandinu. Og í tilskipuninni gert ráð fyrir að dregið verði úr notkun matarumbúða og drykkjarbolla úr plasti. Merkja skuli ýmsa plastvörur og ábyrgð sett á framleiðendur meðhöndlun úrgangs. Það gert ráð fyrir að tilskipunin verði samþykkt í vor í Evrópusambandinu og við munum hefja undirbúning og innleiðingu hennar hér á landi strax í framhaldinu. Ég hef sjálfur lagt ríka áherslu á aðgerðir til að berjast gegn plastmengun og mun gera það að áhersluatriði í stefnu Íslands hringrásarhagkerfið. Einnig áherslu á betri nýtingu á vörum og tækjum og aðgerðir gegn matarsóun. Samráðsvettvangur sem ég skipaði gerð tillagna aðgerðum vegna plastmengunar skilaði mér í lok síðasta árs tillögum sínum hvernig draga má úr notkun plast, bæta endurvinnslu þess og takast á við plastmengun í hafi. Í hópnum áttu sæti fulltrúa frá atvinnulífi, sveitarfélögum, félagasamtökum, stofnunum, Málþingi og ráðuneytum. Og núna erum við í ráðuneytinu að fara yfir þessar tillögur og endanleg aðgerðaráætlun þetta verður gefin út innan skamms.
Við höfum reyndar þegar ráðist í aðgerðir á borð við vitundarvakningu ofnotkun á plastvörum, sett fjármagn meðal annars í átak Umhverfisstofnunar sem var hleypt af stokkunum í gær, ef ég man rétt. Bann við afhendingu burðarplastpoka í verslunum í frumvarpi fyrir Alþingi og fleiri atriði sem að hafa eða eru að koma til framkvæmda. Nú síðan hefur Umhverfisstofnun verið falið að vinna tillögur að endurskoðaðri stefnu ráðherra meðhöndlun úrgangs. Þar sem að við gerum ráð fyrir að það verði samþætt tillögum hringrásarhagkerfið. Og þar hefur mikil og góð vinna verið lögð í þetta og ég bind mikla vonir að við getum hrint aðgerðum í þeirri áætlun sem fyrst til framkvæmda og komið þeim til framkvæmda. Ég ætla ekki að greina frá því hvaða aðgerðir það eru en við vonumst til þess að þetta fari í opinbera kynningu mjög bráðlega. Þannig að þau ykkar frá Umhverfisstofnun sem að bíða eftir þessu úr ráðuneytinu, ég las þetta rétt fyrir páska og þetta kemur til eitthvað núna á næstu dögum. Nú, við erum líka með í farvetninu að fara vandlega yfir tillögur frá starfshópum drykkjarvöruumbúðir sem að skila hefur ráðuneytinu tillögum, til dæmis hvernig auka megi skilahlutfall drykkjarumbúða. Það má kannski segja bara með öðrum orðum, það eru mjög spennandi tímar framundan í úrgangsmálunum, í þeim málefnum sem að snúa að framleiðslu og neyslu og því að búa til raunverulegt hringrásarhagkerfi hér á Íslandi. Og þið þekkið það kannski af erlendum rannsóknum sem að hafa sýnt það að hringrásarhagkerfið, það að skila efnahagslegum ávinningi samkvæmt rannsóknum og líklegt til þess að skila að grænka hagvöxt á komandi árum ef við berum gæfu til að ráðast í þetta með myndarlegum hætti. Ég vil líka nefna við ykkur sem hefur kannski ekki mikið verið í umræðunni að það liggur núna fyrir Alþingi þingsályktunartillaga fjármálaáætlun til næstu 5 ára, 2020-2024 og þar tillaga 100 milljóna króna árlegt framlag sem að sérstaklega ætlað í hringrásar eða innleiðingu hringrásarhagkerfisins hér á Íslandi. Ég þarf að rjúka á ríkisstjórnarfund og ætla að muna eftir að taka þetta af mér því það má ekki vera með neitt svona þar inni, það kannski óheppilegt að því verið útvarpað öllu. En bara óska ykkur velferðnaðar í ykkar góðu störfum og sérstaklega vona ég að þetta málþing hér í dag verði skemmtilegt og þið lærið hvert af öðru. For our dear foreign friends, sorry, I have only been speaking in Icelandic, but now I will repeat everything in English, so no worries. Now I really have to go and enjoy your day and enjoy your stay in Iceland. Og kæra þakkir fyrir mig. Já, við þökkum umhverfisráðherra fyrir, hann þurfti að rjúka þannig að hann hafði ekki tíma til að svara spurningum. Hann sagði reynda við mig, þú svara bara fyrir mig. Ég nú ekki alveg viss það kannski, en þið spyrjið það bara hvert annað og ræðið í kaffitímanum allt sem hvílir á ykkur eftir þessa framsögu. Það mér sérstök ánægja að kynna næsta fyrirlesara til leiks sem Birgitta Stefánsdóttir, sérfræðingur á Umhverfisstofnun og hún ætlar að tala við okkur tölfræði úrgangsmála og væntanlega hvað fellur mikið til og hver eru afdrif þess, eitthvað í þá veru. Birgitta, gjörðu svo vel. Takk. Já, góðan daginn og takk fyrir að bjóða mér eða okkur í Umhverfisstofnun. Þessi ráðherra var nú búin að taka helstu punktin úr kynningunum minni, þetta verður mjög stutt kynning. Bara mjög ánægjulegt að sjá þegar ráðuneyti og undirstofnanir þessi eru alveg á sömu línu, það er bara mjög ánægjulegt. En Umhverfisstofnun ábyrgt fyrir að taka saman gögn magn úrgangs á Íslandi og koma þeim áfram til Hagstofunnar sem kemur svo áfram til Eurostat, Evrópusambandsins. Ég ætla aðeins að fara yfir kannski það sem helst að frétta. Ég geri ráð fyrir að
svona miðað við hvað fólk hérna inni, að þið vitið svona hluta af þessu, en bara, já, sjáum hvernig þetta gengur hjá okkur. Ég hérna. Nú ég strax búin að klúra þessu. Skell í hérna. Já, flott. Bara svona aðeins það sem ég ætlaði að fara yfir, það fyrst heildarmagnið og ráðstöfunin. Ég ætla aðeins að tala sérstaklega heimilisúrgang, svo losun vegna úrgangsmeðhöndlunar á Íslandi, mjög stutt endurvinnslu umbúða og svo aðeins hringrásarhagkerfið og það sem við köllum hringrásarhagkerfispakkann, eða pakkan sem ég hef ákveðið að kalla það. Heildarmagn og ráðstöfun, náttúrulega kannski það helsta að frétta árið 2016 var þetta fyrsta skipti sem að heildarúrgangsmagn á Íslandi fór í yfir 1 milljón tonn, sem er náttúrulega frekar mikið. Og eins og Mummi kom inn á þá hefur magn úrgangs á Íslandi aukist á síðustu árum og í rauninni aukist frekar hratt. Og eins og ég reyndar öllum gröfum þegar við erum að skoða magn úrgangs þá er svona toppur hérna rétt fyrir kreppu og svo svona mjög skörp hérna niðurferða eftir það. Og svo hefur það aukist jafnt og þétt síðan. Hérna er bara með 2016 sem var það í fyrst skipti sem að fór yfir 1 milljón tonn, en á 2017 það voru það 1400.000 tonn sem að féllu til á Íslandi. Ef maður skoðar ráðstöfun þess, þá ef þú skoðar heildarmagnið eru 84% af úrgangi sem fellur til á Íslandi árið 2017 voru að skila sér í endurnýtingu og restin þá í förgun. Og þetta er mjög mismunandi eftir í ef þú skoðar flokkana, ef við skoðum heimilisúrgang, rekstrarúrgang og svo mannvirkjaúrgang, þá er ráðstöfunar hlutfallið mjög mismunandi innan þessara flokka. Þannig að í heimilisúrgangi þá er endurnýtingar hlutfallið mjög lágt, eða 34% eitthvað svoleiðis, á meðan mannvirkjagerðarna er 99% af þeim úrgangi sem fellur til að skila sér í endurnýtingu. Þannig að þetta er svona staðan í dag. Já, og annar rekstur erum við að tala kannski 78% endurnýtingar hlutfall. Þannig að það er mjög mikill munur innan hvers geira hvernig við erum að standa okkur þegar við erum bara að skoða endurnýtingar hlutfall. Svona eitthvað sem mér finnst vera áhugavert er að, eins og segjum að mannvirkjagerðin, þar erum við 99% að skila sér í endurnýtingu, en það er mjög mikið stórt hlutfall af þeim úrgangi sem fellur til á Íslandi er úrgangur vegna mannvirkjagerðar. En árið 2017 erum við að sjá 62% er hægt að rekja til mannvirkjagerðar. Þannig að það er mjög mikil möguleikar þarna á að draga saman. Gott að tala við fólk sem að vinna við að hanna hús, en það þarf að vera minna rusl þegar við erum að byggja. Það er alveg mjög mikilvægt. Þannig að þetta hlutfall hefur verið að aukast. Þetta er hlutfall að mannvirkja úrgangs af heildarúrgangi á Íslandi. Mest af þessu er jarðvegur og jarðvegsefni, en líka alls konar úrgangur frá niðurbroti og annar úrgangur sem fellur til. Heimilisúrgangur, eins og Mummi kom inn á, þá er heimilisúrgangur í Íslandi per íbúa mjög hár og þetta er akkurat, hann útskýrir þetta graf í sinni ræðu, en að meðaltali þá falla til 480 kíló hvern íbúa í Evrópusambandinu og Íslandi er þetta 660 kíló. Og Danmörk er eina landi sem er með meiri úrgang af löndum innan Evrópusambandsins. Reyndar er Sviss mjög heppið af því að þau eru ekki í Evrópusambandinu, þannig að þau fá aldrei svona shaming, en Sviss er líka hérna uppi, bara svona taka það fram. Maður minn er frá Sviss, þannig að mér finnst mjög gaman að tala um það. Þannig að við erum frekar neyslufrek þjóð ef að við erum að skoða heimilisúrgang. Og náttúrulega heimilisúrgang kannski endurspeglar að mörgu leyti betur stöðu úrgangsmála þar sem að heildarúrgangsmagnið fer náttúrulega mjög mikið eftir í hvaða iðnaður er í hvaða landi fyrir sig. Til dæmis lönd sem er með mikinn námugröft eru með mjög mikinn úrgang per íbúa út af iðnaði. Og þetta hefur líka aukist, við erum svona búin að ná svona 2008 stemmingunni núna á síðustu 2 árum. Þannig að já, þetta er bara allt á uppleið. Við skoðum endurvinnslu heimilisúrgangs, þá er endurvinnslu hlutfallið hefur verið svona sirka 30% síðustu ár og markmiðið frá Evrópusambandinu, lögbundið markmið er núna 50% fyrir 2020, þannig að við erum nokkuð langt frá því. Og eins og Mummi kom inn á þá erum við að innleiða ný markmið með hringrásarhagkerfispakkanum, þannig að strax 2025
þá endurvinnsluhlutfallið, markmið fyrir endurvinnsluhlutfall heimilisúrgangs 55% og svo hækkar það upp í 60% árið 2030. Þannig að þarna mjög mikið pláss til að gera betur og í rauninni þurfum við að gera betur bara ef við eigum að standast okkar skuldbindingar sem hluti af evrópska efnahagsvæðinu. Þannig að heimilisúrgangur, já, það mjög mikið sem hægt að gera betur innan þess málaflokks. Svona til að orða það frekar einfalt. Losun vegna úrgangsmeðhöndlunar. Þetta skipting losunar á Íslandi árið 2016. Við erum enda búin að gera upp 2017 en myndin svona sirka alveg eins og þar um 8% af heildarlosun Íslands frá meðhöndlun úrgangs. Þetta sá hluti losunar sem að Íslands stjórnvöld bera ábyrgð á. En svo stendur hérna, þá gott að hafa þetta allt á ensku. Alþjóðaflug, landnotkun og ETS-kerfið, hvað heitir það, viðskiptakerfi Evrópusambandsins með losunarheimildir, allur stóriðjan fellur ekki hérna undir. Af þessum 8% þá næstu því öll losunin frá urðun úrgangs, eins og kemur líka fram hérna. Urðun á lífrænum úrgangi svona uppspretta losunar frá úrgangi á Íslandi, myndi maður geta sagt það. Og ef við skoðum hvernig við að standa okkur, þá einhverjar mínustölur sem mjög jákvætt þegar þú að skoða losunarbókhald. Þannig að síðan 2005 þá hefur verið samdráttur í losun frá meðhöndlun úrgangs. Þó við séum reyndar með aukningu síðan miðað við 1990. En þá svona eitthvað trend á niðurleið vonandi í gangi. Já, og náttúrulega losunin aðalega út á urðun á lífbrjótanlegum úrgangi og það náttúrulega bæði heimilisúrgangur og rekstrarúrgangur og það líka markmið í gildi á Íslandi urðun lífbrjótanlegs heimilisúrgangs og þar við í rauninni á svona eins og við sjáum aðeins á vitlausu leið, þyrftum að svona kúrfa þetta aðeins af, á meðan urðun lífbrjótanlegs rekstrarúrgangs hefur verið töluvert undir markmiðum, eða við erum að standa okkur betur en við höfum sett okkur markmið Þetta mynd sem ég alltaf gaman að sýna að þetta losun per íbúa í Evrópusambandinu miðað við losun per íbúa á Íslandi. Þetta þá líka bara sá hluti sem Íslands stjórnvöld bera ábyrgð á. Góðu fréttirnar að bæði Evrópusambandið og Ísland að draga saman losun hægt og bítandi en í rauninni að losun á hvern íbúa á Íslandi töluvert hærri en losun á hvern íbúa innan Evrópusambandsins. Og þetta kannski mikilvægt bara að því 8% hljómar ekki svo mikill hluti losunar en við þurfum í raun að draga úr losun á öllum sviðum sem við mögulega getum. Til þess bæði að nálgast Evrópusambandið og líka bara ná markmiðum sem við sett okkur innan Parísarsáttmálans svo framvegis. Endurvinnsla umbúða, ég ætlaði bara að renna yfir það svona hver staðan þar. Það tölfræði sem við höldum utanum. Það markmið í gildi umbúðaúrgang og bæði fyrir heildarmarkmið fyrir umbúðaúrgang og líka fyrir hvern flokk af umbúðaúrgangi. Og þetta náttúrulega markmið sem á sett að Evrópusambandinu og þessi rauðu markmið þá markmið sem sett í hringrásarhagkerfispakkanum. Þannig að eins og í pappír og pappa þá bara að standa okkur nokkuð vel með við markmið sem eru í gildi og í rauninni svona vonandi með við þau markmið sem við eigum eftir að innleiða. Í plasti þá við aðeins yfir þeim markmiðum sem eru í gildi núna en erum töluvert frá þeim markmiðum sem verða sett og verða í gildi frá 2025 sem eru innleidd með hringrásarhagkerfispakkanum. Og þetta alltaf endurvinnsluhlutfall. Umbúðaúrgangur úr gleri. Þar við frekar langt frá bæði markmiðum og nýjum markmiðum af því að við erum ekki að endurvinna gler í dag. Þannig að það 0% en við ættum að vera í 60% og þau að hækka í 70% og 75% með hringrásarhagkerfispakkanum. Og umbúr og málmi, það hefur gengið ágætlega sérstaklega út af góða endurvinnsluhlutfalli og flokkunarhlutfalli af skilagjaldsskyldum umbúðum. Þarna eru líka ný markmið í Evrópusambandspakkanum en þau skiptast í álumbúr annars vegar og járnríkur málmur hins vegar, þannig að það verið að skipta flokknum upp, þannig að ég sýndi það ekki á þessari mynd. Ég tala oft mjög hratt, þannig ég vona að við hafi náð einhverju. Mummi kom alltaf aðeins inn á þetta og Ella kemur örugglega inn á þetta líka í sínum fyrirlestri en bara svona aðeins hringrásarhagkerfið og hringrásarhagkerfispakkan.
að þá náttúrulega þessi mynd svona undirstaða hringrásarhagkerfisins og við erum kannski svolítið föst í að hringrásarhagkerfið þýði að við þurfum að endurvinna meira en það þýðir náttúrulega líka breytingar ofar í virðiskeðjunni. Við þurfum að nýta hráefnin betur og hanna miða við að auðlindirnar geti verið eins lengi inn í hagkerfinu og mögulegt er. Þannig að við þurfum náttúrulega að leggja áherslu á alla þessa þætti. Náttúrulega neyslan líka mjög mikilvægt, hvernig við erum að neyta vöru, hversu lengi varan endist, hvort það sé hægt að gera við hana og svo framvegis. Þannig að það er mikilvægt að horfa á hringrásarhagkerfið ekki bara sem úrgangsmál, heldur er það náttúrulega auðlindamál. Það er bara allur þessi ferill. Og markmiðið með hringrásarhagkerfispakkanum er að verðmæti vara og hráefna sé viðhaldið eins lengi og mögulegt er, að lágmarka auðlindanotkun og þar af leiðandi úrgangsmyndum, að koma úrgangi aftur inn í hagkerfið, en kannski þannig er ég búin að nota orðið úrgangur mjög oft, en auðvitað eigum við ekki að vera að tala um úrgang lengur heldur að tala um auðlindir. Því að engin auðlind á skilið að verða að úrgangi er kannski hugsunarhátturinn sem við þurfum að tileinka okkur. Það sem þessi pakki er að þetta er bara alls konar breytinga á mismunandi reglugerðum sem eru til í dag. Það eru til dæmis breytingar á lög og reglugerðum um meðhöndlun úrgangs og það felur í sér breytingar á reglugerðum um meðferð umbúða og umbúðaúrgangs, reglugerðir um urðun úrgangs, reglugerðir raf- og rafeindatæki, reglugerðir úrgangi ökutæki og svo framvegis. Þannig að þetta eru breytingar á mjög mörgu regluverki sem er verið að innleiða í einu. Evrópusambandið er búið að samþykkja þetta og innleiðing á Íslandi er ekki vinna við hana er hafin, skulum segja það, en hún er ekki gengin í gegn, eða þess að við erum ekki búin að klára innleiðinguna. En munum þurfa að gera það. Og svona dæmi hvað þetta felur í sér er eitthvað eins og sem ég er búin að koma inn á, ný markmið endurvinnsluhlutfall umbúða, ný markmið endurvinnsluhlutfall heimilisúrgangs, mummi kom inn á það að hlutfall urðasúrgangs, þess að hlutfall af heimilisúrgangi sem fer í urðun sé að hámarki 10%. Þetta er svona markmiðasetning sem er inn í þessum regluverki og líka alls konar sértækar aðgerðir eins og bann við urðun á sérflokkuðum úrgangi og ákveðnir fjárhagslegi hvatar til að draga úr urðun. Og í rauninni fjárhagslegi hvatar eru alltaf miðaðir að því að ýta úrganginum ofar í úrgangsþrýrningin. Og svo er alls konar leiðilegt eins og samhæfingi, skilgreiningu og útreikni aðferðum sem er mjög mikilvægt fyrir vinnu Umhverfisstofnunar og náttúrulega bara líka að vinna í hringrásarhagkerfinu innan iðnaðar. Já, nú er ég búin að tala mjög hratt og ég er búinn. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Birgitta. Spurningar, við höfum góðan tíma, hún talaði svo hratt að við höfum nógan tíma til skrafs og ráðagerða. Haukur. Það er hérna hljóðnemi. Ég bið þá sem að tala í hljóðnemann að halda ekki svona mjög þétt utan neðsta hlutan á honum, það er best að halda svona pent utan miðhlutan. Forvitnustu meinaglæruna, minni losun vegna meðhöndlunar, úrgangs, hvað er það sem skýrir þessa minnkuðu losun? Já, spurning sem ég bjóst við, get ekki fullkomlega útskýrt en hluta af þessu náttúrulega strax og metangassöfnun og urðunarstöðum eykst, þá er það dregið frá, það getur verið hluta af því. Og náttúrulega líka að þú færir einhvern hluta úrgangsins úr urðun og yfir í jarðgerð þá dregur það líka úr losun. Sem ég reyndar með aðra glærur fyrir eitthvað staðar. Ég er nefnilega oft með svona spurningaglærur fyrir aftan. Að strax og þú ert að færa eitthvað, þetta er reyndar mjög lítill hluti núna sem er að fara í jarðgerð, en strax og þú færir úr urðun og yfir í jarðgerð þá ert að draga verulega úr losun per hvert tonn í meðhöndlun. En ég í rauninni er ekki með mjög góða skýringu á þessu og ræddi þetta svolítið við loftslagsteymið, en já. En það getur verið einmitt hluti, náttúrulega því meira sem við söfnum því, já, minni verður losunin. En kannski, aðrir sem koma eftir sem geta kannski líka komið með eitthvað pælinga varðandi þetta. Já, það er bara ein spurning, svona forvitni. Já, líka eins og að halda ekki mikið utan á það neðsta hlutan, þá getur það truflað útsendinguna. Já, bara ein spurning, þessi glæra þarna sem sýnir þessa rosalega útblástur Íslendinga með útlendinga. Sko nú erum við að framleiða ál fyrir Evrópu og þetta er allt fyrir evrópska neyslu. Já, álið er ekki inn í þessu í rauninni. Ok. Af því álið er ekki alþjóðaflug heldur. Ekki alþjóðaflug? Nei. En ferðamenn? Já, náttúrulega við berum ábyrgð á hluta losunar frá ferðamönnum eins og svo náttúrulega stærst losunin eins og En hafið þið reiknað þá bara per
neyslu heimila? Nei. Aðskilið Íslendinga frá útlendingunum? Í rauninni sko losunarbókhald Íslands sem Umhverfisstofnun ber ábyrgð á reiknar ekki losun per heimili. Það þarf bara að reikna það nákvæmlega í þessu formati, en hitt náttúrulega Íslendingar ber ábyrgð á þeirrum atvinnugreinum sem við ákveðum að reka. Af því að við erum líka að sjá sko að það er gríðarleg losun vegna neyslu Íslendinga sem liggur í öðrum löndum, bara eins og framleiðsla á öllum raftækjum, öllum fatnaði, öllum húsgögnum, þetta liggur allt fyrir utan Ísland. Þannig að eins og ég sé þetta þá erum við að sleppa við hellinga-losun ef við erum náttúrulega líka að taka okkur losun vegna ferðamanna. En náttúrulega líka eins og ég hugsa með úrgangsmagna, maður getur reiknað út úrgangsmagni sem Íslendingar eru að skilja eftir sig á Tenerife á hverju ári. Það náttúrulega liggur, já það er alltaf ákveð sem liggur innan tölfræðinnar og ákveðin hlutar sem liggja ekki innan tölfræðinnar. En vissulega sko þessi mynd, það er mjög mikilvægt að sýna hana án þess að álframleiðslan sé innan hennar, af því að það náttúrulega stór hluti, en hún náttúrulega innan síns eigins viðskiptakerfis, þess að viðskiptakerfi ESB með losunarheimildir. Var þetta nógu gott svar? Já. Fleiri spurningar? Það er kannski einn athugasemd frekar svona, þú komst aðeins inn á þetta, það er þessi orðanotkun úrgangur. Hvort það er ekki ástæða til að breyta því svolítið, til að breyta líka hugsunarháttunum, af því að þú hugsaður einhvern úrgang, það er eitthvað sem fleiri en þú hugsaður þetta sem auka afurð eða eitthvað slíkt, þá kannski myndi það breyta hugsunarhætti gagnvart þessu og fara betur með þetta. Jú, algjörlega þá þurfum við að temja okkur nýtt orðalag, sko. Akkurat, það náttúrulega alveg felur í sér breytingar bara að tala þetta öðruvísi. Umhverfisstofnun gæti kannski gengið. Það er að brótið þar. Við gerum það náttúrulega alveg að vissu leyti, en við erum líka náttúrulega háð því hvernig skilgreining í reglugerðum. Þannig að já, algjörlega. Og náttúrulega mikilvægt líka bara að úrgangur, það verður náttúrulega alltaf til einhver úrgangur, en það á náttúrulega að vera mjög lítill hlutur af þessu sem að fer, já, það mætti kannski kalla í förgun, kannski er það eina sem að þetta skilgreina sem úrgang. Fleiri spurningar? Sýnist það ekki vera, þá bara þakka ég þér til að fyrir. Takk. Og talandi auðlindir og úrgang, þá er ennþá verið að tala sorp. Menn er að tala að endurvinna sorp og eitthvað þess að þar, sem ég held að sé ekki hægt. Ég held að sorp sé bara úrgangur sem er á leið til förgunar. En það er önnur saga, þetta er mjög góð ábending að mínum mati að við þurfum að ræða orðin, við þurfum að venja okkur á að nota réttu orðin. En þá er komið að næsta fyrirlesara sem er Dr. Ella Stengler sem er framkvæmdastjóri CE2EP sem er í raun og veru Evrópusamtök sorporkustöðva í stuttu máli. Þetta stendur fyrir Confederation of European Waste to Energy Plants. Og hún er staðsett í Brussel en höfuðstöðvar eru í Düsseldorf. I'm just explaining very shortly about your organization and I would like to welcome you to tell us something about what's on the screen on the EU level. I'm very pleased to have you here. Thank you. Good morning, everybody. Sorry, I have to speak in English to you, but believe me, you are better with that than me talking Icelandic. So, yes, thank you. So, I will give you a bit of an overview what is in the pipeline in Brussels, although I don't know what the people before me have told you already. I think I have the feeling I can skip some slides and be quicker. So, CWEP is the umbrella association representing the operators of waste-to-energy plants across Europe, Brussels-based, with an office in Düsseldorf as well. And the CWEP members annually treat more than 80 million tons of municipal and similar commercial and industrial waste, which cannot be recycled. And we represent 410 plants in Europe. This is a map of Europe which we update every year, and you see in black or dark blue, let's go to Belgium. So there are 17 waste-to-energy plants in Belgium, and they annually treat 3.4 million tons of waste.
So this is a map that we update every year, and you see in the north, sorry, Iceland is not there yet, but maybe in the future. So it's more densely in the north of Europe, where there are waste-to-energy plants. There is, for example, none planned in Greece, none in Malta, and also in the eastern part of Europe there is not much waste-to-energy. Unfortunately, these states still landfill a lot. The development of waste-to-energy in Europe was the following. We follow it since 2001. This is the amount of waste-to-energy plants until 2017. They are now within EU 28 plus Switzerland and Norway. They are 492 plants, treating an amount of 96 million tons. Again, municipal and similar commercial and industrial waste. From the 90 million tons of residual waste that is yearly treated in the EU, you could produce energy, and that would be sufficient energy to supply 18 million people with electricity or 15 million people with heat. And this helps also to save fossil fuels, gas, lignite, depending what your energy mix is. So either electricity is fed into the grid to supply end users, or you have hot water, which is delivered to the district heating. In some cities it's cooling, like Vienna, for example. They cool a hospital as well, so they can be very energy efficient because they deliver heating and cooling. And often there is steam that can be used in nearby industry. Sometimes you can have, for example, chemical industry or energy-intensive industries. You build a pipe from the waste-to-energy plant to the industrial side, and this is how they can reduce their carbon footprint and get affordable energy from the waste-to-energy plant. What is the leftover from the combustion process? That's the bottom ash, and the bottom ash contains about 10% metals, and that can be recycled as well. Aluminium, steel, and so on. And with that you can also save CO2. In Europe, we produce about 20 million tons of bottom ash from waste-to-energy plants, and with that you can save about 3 million tons of CO2 by recycling the metals from the bottom ash. When you take out the metals, then there is a mineral part which is left, and from the mineral part of the bottom ash, you can use them for aggregates used in construction works, for example. This, for example, is a brick from Rotterdam, and this is how they use the mineral part of the bottom ash. And recycling the metals from the bottom ash counts, this is explicitly mentioned in the new Waste Framework Directive, it counts towards the recycling targets of 65% of municipal waste, which was mentioned already, I guess. And also it counts also towards the packaging targets. There are now, the Commission has made some calculation methods how to monitor recycling according to the new rules, and there it's also mentioned how to calculate recycling from metals from bottom ash to count towards the targets with quality criteria. So the circular economy has its goals. So the goal is to prevent waste, of course, to share, to donate, to repair, and in the first place, of course, to make products better so that they can be better recyclable. Eco-design is quite high on the agenda in Brussels. So the targets, I think that has been mentioned, right? The landfill target, not to landfill more than 10% municipal waste by 2035. And member states who are lagging behind, who landfill more than 60% in the year 2013, which is the base year, they are allowed to have 5 years longer, so by 2040, which is a very long transition time. However, the signal is clear. Maximum 10% landfilling will be allowed in the future for municipal waste. Then recycling targets, so that is 65% by 2035 for municipal waste. And again, member states lagging behind have 5 years longer. I will show you later on some Eurostat-based figures how the EU member states achieve these targets. But I must say this 65% recycling with the new strict recycling rules, how you calculate it. And if you calculate as recycling only what is actually recycled,
none of the member states achieves the 65% yet. Although Germany, my home country, claims they achieve more, it's not true. That's not according to the new strict calculation methods. So at the moment, I think nobody achieves it yet. Packaging waste targets, there are as well. There are some upcoming measures, but I will skip these slides. It's just later on, if you want to see it, you can have it. And that's the reality. I presented you the goals, and the reality is unfortunately still a little bit different. We see news that Commission puts Poland and Slovakia on notice over subpar landfills. Also, Italy is breaching landfill rules. And Poland vows to fight illegal waste dumps. So that's the reality in Europe. And particularly since China restricted its, the waste imports, we observe more of these things. In Poland particularly, there were in the summer, springtime 2018, just after the Chinese policy changed, there were more than 20 fires just in 2 months noticed, open fires on dump sites. So this is just one example of what happens if we are not, well, what is unfortunately reality and what needs to be changed and tackled. So what is also reality is we still landfill in the EU 28, that's a reference, almost 58 million tons of municipal waste. And with this you can fill each week the Wembley Stadium, just with the waste that we still landfill in EU 28. And municipal waste is only part of the total waste volume. It's less than 10%. So we landfill quite a lot, still a lot. And there was the World Bank report issued 2018, and there they give figures what is worldwide going to landfills, and that's really scary. It is with the worldwide waste, you could fill 5 times the Wembley Stadium every day with the waste that is still worldwide landfilled, or even sometimes not landfilled but dumped. Sometimes there's no sanitary landfill at all, it's just dumped. So I think these are scary figures and we need to change something on that. To go to the rather positive side back. So the tendency was not too bad in Europe. So the red line is landfilling, which went down from the year 2001 to 2017 by 32 percentage points. At the same time, recycling went up 19 percentage points. And also waste to energy grew 12 percentage points. More or less in parallel with recycling, but less significantly as recycling. So I think that's a positive sign. The tendency is quite good. And I think from the tendency you also see that recycling and waste to energy together helped to reduce landfilling. So that's the tendency to turn the thing to a little bit of positive, to the positive side. And this happened due to some EU legislation. The one was the Waste Framework Directive from 2008. It gave some incentives to divert waste from landfills and to recycle more, and also to be more energy efficient with waste to energy plants. There was the R1 formula introduced with energy efficiency criteria, and that gave incentives to the operators of waste to energy plants to make the plants more efficient. That was an incentive. Then, of course, the former Waste Incineration Directive, now Industrial Emissions Directive, and based on this, the best available technology, BREF, waste incineration, which implemented very, very strict rules for waste to energy, which is hard for the sector, but good for the environment and should be good for the acceptance. And this sector is very, very strictly controlled. One of the most important legislation was the Landfill Directive, I think. That really, really helped to make the red line going down to divert waste from landfills. So the Landfill Directive was essential, and also the new one will be an important tool to go away from landfilling.
Then there's also the Renewable Energy Directive and the Energy Efficiency Directive. The biodegradable part of the waste is renewable energy. So about half of the energy that is produced by waste-to-energy plants is considered renewable energy. And this also helps to maximize the energy embedded in the waste and to use that from the waste that is not feasible and not suitable for sustainable recycling. So this is the map that we, or the graph that we update every year based on Eurostat figures. Now we have the 2017 figures. So you see principally the EU average is 46% recycling, including composting, 29% waste to energy, landfilling an average 23%. You see on the left side those member states who achieve high recycling rates. They almost phased out landfilling, and they also have a considerable amount of waste to energy, proving that waste to energy helps, again, together with recycling, to reduce landfilling. The member states who are here, they have achieved to reduce landfilling dramatically by either introducing landfill bans or introducing very high taxes for landfilling. Whereas on the right side, you have here some member states with a lot of red, that's the landfill percentage, and they also have then low recycling rate and also none or very low waste to energy. And yeah, Iceland is here, but you have seen the figures already, I guess, from, or you know these figures from Iceland. I guess that's based on Eurostat. If it's 100% correct, I don't know. It's based on Eurostat. And you see some gray here. The gray is unfortunately where it doesn't mix up. Not always the waste that is generated and treated, the figures don't always sum up to 100%. So we decided this year for the first time to make this gray zone just to communicate that there's a gap of data. So Eurostat is very happy. Recently they launched a press release. Never ever we had high recycling rates as now. For municipal waste, for example, 46%. So that's quite positive if you see the tendency. However, what is really used? How much recycles do you use to replace virgin materials? And this is at the moment only 12%. So 12% of the material resources used come from recycled products and recovered materials. So that's comparatively a low figure. So I think there's still some work to be done so that the market trusts and accepts the recycled products. And I think one important point for that is quality, because if you are sure that the recycled products have a certain quality, then the market will accept it. And I think that's one of the main reasons why so far it's only 12%. So we have to improve the quality of recycling, starting with source separation and so on. And the quality of recycling will or should be tackled by a new thing which is in the pipeline in Brussels. That's the interface between chemical, waste and product legislation. And there you have to make the balance between quality and quantity, because we have so far in EU legislation a lot of quantity targets. Quality is a little bit more tricky to tackle. And so there are questions the Commission asks stakeholders, what should we do? Should the same rules apply for products as for secondary raw materials? Or can recycled products be treated in a little bit more generous way in order to boost recycling? These are sometimes very difficult aspects you have to balance out. And also often it's not known, based on something heterogeneous, particularly municipal waste. So sometimes you just don't know which is in it, which compounds are in it. Whereas in chemical legislation, you mostly know the composition. So these are tricky things, and you have to also consider the availability. You know, if you have a glass made by lead, if you drink from the glass, nothing happens, although lead can be dangerous. So it depends in which form, in which composition you are facing the waste. So these are quite tricky things, and the Commission is currently dealing with it. However, they said with new proposals, they will wait until the new Commission will be installed. That's in autumn this year.
So we have to wait a bit for that. When it comes to quality recycling and having a clean circular economy, I think waste to energy can help with that. Because if the waste is too mixed, too polluted for recycling, then waste to energy come into play and helps that these polluted wastes are not spread into the environment. And for this, waste to energy is equipped with a quite sophisticated flue gas cleaning system. So if this is a waste to energy plant, waste delivery, thermal treatment and energy generation, and this is the flue gas cleaning system, which is a very huge part of the whole waste to energy plant. And also when it comes to investment, it can be up to 40–50% of the total investment. However, this flue gas cleaning system guarantees that the emissions are very, very low. So I come back to the circular economy and the targets. We were thinking, because some people think once we have a circular economy, 2035, there won't be any residual waste anymore. So we don't have to be careful and concerned about residual waste treatment capacity. So we did a very simple calculation. You take the amount of municipal waste, 246 million tons. And there's also commercial and industrial waste. That's about 294 million tons in EU 28. That's the base year. Then you do collection, source separation, and then we assume the 65% recycling calculated in a strict way, how it is now in the new legislation. So not collected, but 65% really recycled in the end. That means here you need, of course, more to come into the recycling plants. So we assume the output or what goes into recycling plants is really 65% actually recycled. And then you will still have rejects and residues from recycling. And a part of the rejects, we considered about 80% from the rejects will go to waste to energy or something else, and about 20% will still go to landfill. And to make a long story short, because I understood I should rush up a bit time-wise, otherwise you can ask me afterwards. So from municipal waste, there will be still an amount of 68.5 million tons that need treatment. For commercial waste, we assumed a little bit more ambitious recycling rates because it's not so normally, not so heterogeneous like municipal waste. You can recycle a bit more. And then we calculated what goes, what is the residual waste, the rejects from recycling and from source separation, and that will be about 73 million tons in Europe. So altogether, we will, when we have implemented the ambitious recycling targets, which are set in the circular economy, we will still have a need for residual waste treatment of about 142 million tons. A part of it is covered by waste to energy and co-incineration. Waste to energy is, well, now it's about 90 million tons, I think. 2016 it was 88.2 million. I would say it's now 19 million tons. Co-incineration, mainly in cement kilns, is about 10.5 million tons. So you have more or less 100 million tons capacity, thermal treatment capacity. That still leaves us with a gap of 40 million tons with the residual waste, and we have to have a honest discussion what to do with it if we want to avoid the pictures I've shown before in Poland, open uncontrolled fires, or export somewhere else in the world, or maybe even criminal routes. So we have to take responsibility how to tackle this gap. And I don't say we should close this gap with waste to energy, but we have to think about it and discuss about it in a honest way. However, we did the calculation, if this gap would be covered by waste to energy, then you could supply about 22 million inhabitants with heat and almost 28 million people with electricity, and you could save about 115 million tons of CO2 equivalents, which is more or less that a member state like Belgium emits per year. We did this exercise for Iceland. So assuming in Iceland you would have achieved the 65% recycling,
And you would have maximum 10% landfilling, which is the circular economy goal. Then we took the figures that we got from Iceland. Please correct me if something is wrong, then we are happy to change the calculation. So then you will have you will need recycling capacity of 143,000 tons. Oops. For municipal waste, and for commercial and industrial waste, you will need about 175,000 tons capacity. I understood in Iceland you have already quite high recycling rates for commercial and industrial waste. So, but then you will also have a residual waste of about for treatment 48,000 tons. So you end up with about 100,000 tons of residual waste to deal with, which is not recycled and not landfilled. So that was the exercise for Iceland. Happy to discuss with you and open for your thoughts and corrections about Iceland. And then I conclude how waste to energy can help to have a clean circular economy. So first of all, it helps to reduce landfilling and helps quality recycling by treating the polluted waste, which is not good enough for recycling. Then producing secure energy from this residual waste, and raw materials and primary and secondary raw materials like bottom ash used for construction aggregates and metal recycling from the bottom ash. And last but not least, I've shown you it keeps the circle clean by acting as a sink for pollutants. I've shown you the filter, how waste to energy can contribute to keep the cycle clean and to avoid that while supporting recycling, quality recycling, but to keep the environment free from polluted articles that will be spread into the environment. Thank you for your attention. Thank you very much, Ella. We'd like to thank Ella again for her presentation. Now you have the opportunity to ask her. You can ask in English or you can even ask in Icelandic. Then we will try to translate it to her. And I guess you can ask in German as well if you like. So, who's gonna raise the first question? If no one is going to ask her, I'll remind you that you maybe can have a chat afterwards over a cup of coffee in front. Oh, sorry, Rune. Just a minute, Rune. Yes, of course. Bring you the microphone. Yes, my name is Rune Derdal from Kvitebjørn Energy in Norway. Now, you were referring to the recycling targets, Ella, and you also were explaining about the calculation methods. Could you explore a little bit more about that and how you have you seen and how, let me say, the practices have to change around in Europe, because I guess you suggested that the current practices for counting recycling is wrong in almost all countries. You were referring to Germany, for example, that their recycling at values are too high. Yeah, well, so far the member states had some flexibility how to calculate the recycling targets. And in Germany, for example, they calculated what they had source separation, and what they collect for recycling, they calculated as recycled. But in reality, the quality was not 100% good enough for recycling, so they had a lot of rejects, and for plastic waste it can be 50%. So you imagine how much the delta is between what you calculate as recycled and what is really recycled. And then in the future it will be harmonized, and the member states will have to calculate what is really recycled. And I think it was also a wake-up call when China introduced their ban, because people thought,
I have a good conscience because I separate and then the waste goes to recycling. And then they discovered, it was shipped to China and it was, I don't know if it was really recycled. So it was a little bit of a wake-up call so that people realize that there are two different things. What you saw separate at home is not necessarily 100% recycled. And you saw the other figure, only 12% is really replacing virgin materials, so that's another step. So there's a long way we have to go, because what is the sense of recycling? You have to replace virgin materials. So there's a long way to go. Eru fleiri spurningar? You calculated that in Iceland, some like 100,000 tons would have to also be processed in waste-to-energy plants or something similar. Or somewhere else, but that's the amount that needs treatment. Other options do we have than waste-to-energy? If you ask me, I would say, of course, you have to use waste to energy, because that's the amount of waste that cannot be recycled. And so the alternative would be landfilling, but this is not a real alternative anymore. Well, the other alternative would be, of course, you can ship it somewhere, but then you need to find treatment capacity somewhere else. And at the moment, I must say, European waste to energy plants are running full capacity. We receive quite often requests, particularly Italy is at the moment looking for capacities for waste to energy, because they don't have enough waste treatment capacities. But waste to energy plants in Europe are practically running all full capacities. So I don't see an alternative to waste to energy, but maybe I'm biased. But I think the facts justify that. So, Ella, of course, as waste management as that total is to deal with all the waste that's coming on that's been collected. So, and then you were referring to the progressive legislation in the EU now to combat. The aim is, of course, to diminish the waste. And also to buy the eco-design, for example, and to ban certain plastics. I understand that's coming on. Single-use plastics. Yes, single-use plastic. And but do you see a real game changer coming that would reduce the waste generated? Because that will, of course, change the whole picture in your projections. Do you see any game changer? Well, yeah. I cannot look into the crystal ball, but single-use plastic, and I think it's a good thing to not use single-use plastic, but what will be the substituted material? I still don't know if it will be better. I don't know. That needs to be seen. Maybe it will be even more weight that needs to be treated afterwards. And of course, eco-design is a very important tool, but I don't know how long it will take until it is introduced, and then it takes still a few years until it becomes waste. So I don't know which year this will realize. The efforts need to be done, of course, but I cannot say that now. And what I also observe is that ECHA, in Helsinki, the chemical agency, they classify more and more substances as substances of high concern. And of course, these substances are often even not allowed to be recycled. You have to do something with that. And you have to replace them at a certain time in the future. But until they are replaced, they are implemented in products and they will become waste and they have to be dealt with. And there are more and more substances of concern declared as substances of concern. And also when you substitute them, I don't know, in a few years, in 10 years' time, maybe you find out it's even more substance of matter of concern. That needs to be seen. That's why it's very much looking into the crystal ball. But I don't see. I think it's long. Really, it's a long-term view you have to take. Takk fyrir þetta. Eru nokkrar fleiri spurningar? I think we have finished
all the question and answering. So thank you very much, Dr. Alla Stengler, for your introduction. I think we have a lot to learn, and it seems that we need to do something before 2035 at least, when the 10% landfilling percentage goal will take place. En nú ætla ég að bjóða velkominn hingað Björn Halldórsson, framkvæmdastjóra Sorpu BS. Hann ætlar að segja okkur frá svona helstu línum í úrgangsstjórnun á höfuðborgarsvæðinu. Gjörðu svo vel. Takk. Já, góðan daginn og kæra þakki fyrir að bjóða mér að koma hérna og ræða þessi mál. Ég reyndar breytti tvennu í nafninu á fyrirlestrinum því að ég átti að tala um sorpmeðhöndlun. Það er nokkur ár síðan við hættum að tala um sorp en þess að það þýðir ákveðin hlut í huga flestra. Og síðan er ég ekki forstjóri Sorpu, heldur framkvæmdastjóri. Ég er ekki ennþá komið með svona virðulegan titil að vera forstjóri. En aðeins Sorpu, við erum byggðasamlag í eigu sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu og stofnuð 1989 og við hófum starfsemi 1991 og það má eiginlega segja að þá varð fyrsta byltingin eiginlega í úrgangsmálum á höfuðborgarsvæðinu og þeir sem muna eitthvað meira heldur en 2 vetur vita hvernig þetta var upp í Gufunesi, þar sem allir gátu komið og dömpað nánast hverju sem er og það var ekkert eftirlit og svo var þetta þar fyrir utan ókeypis og það var nú eiginlega mesta umræðan hér þegar Sorpa fór á stað að þurfti allt í að fara að borga fyrir þessu ósköp. En við sem sé rekum móttökustöðina í Gufunesi, góða hirðinni í Fellsmúla, skrifstofuna upp á Gylfaflöt, urðunarstaðinn upp í Álfsnesi og svo gashreinsun upp í Álfsnesi líka. En við rekum líka endurvinnslustöðvarnar og grenndargámakerfið en það er ekki hluti af byggðasamlaginu, heldur að það reki samkvæmt sérstökum þjónustusamningi við sveitarfélögin, það sé eigendur okkar. Nú á síðasta árið þá unnu það byrði 140 manns hjá okkur og ársverkin svona 112 og veltan 4,2 milljarðar. Sveitarfélögin sjá síðan alfarið og hafa alla ábyrgð á söfnun úrgangs. Við sjáum ekkert það. Eina söfnunin sem fer fram hjá okkur er frá endurvinnslustöðvunum og síðan frá grenndargámakerfinu. En sem sé sveitarfélögin sjá alfarið söfnunina frá heimilum. Þó er það algengasta spurningi sem við fáum, af hverju er ekki búið að tæma tunnuna mína? Og það skiptir þá engu máli hvort það sú tunna er frá einhverjum einkaaðilum eða frá sveitarfélaginu. Nú Sorpa er líka vottafyrirtæki, við erum með vottun samkvæmt 901 og 1401 og síðan erum við jafnlaunavottun líka. Það er svona þetta, en aðeins tölfræði úr því að það er eiginlega varla hægt að ræða þessi úrgangsmálum nema svona nokkurn veginn vita hvar við erum stödd og ég tók hérna saman svona grófar tölur að það sem við erum að taka við á höfuðborgarsvæðinu og við höldum eingöngu utan það sem kemur til Sorpu, ekki það sem kemur til annarra, að blandaður úrgangur frá heimilum er það bil 31.000 tonn og það eru það bil 140 kíló á íbúa. Endurvinnsluefni sem er líka sérsafnað eða safnað í grenndargámakerfið er í kringum 15.000 tonn. Heimilin skila á endurvinnslustöðvarnar það bil 40.000 tonnum. Þannig að heimilin samtals er að skila það bil 86.000 tonnum. En við tókum við 263.000 tonnum á síðasta ári. Þannig að fyrirtæki er að skila svona, getum við sagt, í kringum 170.000 tonn. Þannig að við erum að taka svona kannski á síðasta ári tókum eitthvað í kringum 7-10.000 tonn frá svæðinu, þessi utan höfuðborgarsvæðisins. Þannig að stóri playerinn í þessu heita fyrirtæki, ekki heimili. Nú aðeins hvernig flæðið er í gegnum Sorpu, hvað verður nú þetta og hvað þetta kemur. Hérna er sem sé magnið sem kemur inn á, eða hlutfallið sem kemur inn á hverjum móttökustað, endurvinnsstöðvarnar, móttökustöðin og urðunarstaðurinn. Það sé að 30% af úrganginum kemur í gegnum móttöku- og flokkunarstöðina, 21% tæp í gegnum endurvinnslustöðvarnar og 47% beint á urðunarstaðinn. Og síðan fer þetta í gegnum fyrirtækið, sumt fer í endurnýtingu, endurvinnslu og svo í urðun. Og á árinu 2018 þá var endurnýtingin það bil 50,5% af því sem við tökum við og urðunin það bil 49,5%. Ef mann ætla að horfa á allt höfuðborgarsvæðið þá er þetta eina talan sem er örugg.
Við vitum að það er verið að endurvinna meira. Það eru aðrir hérna sem að taka við efni til endurvinnslu, þannig að við getum sagt að örugglega að endurnýting á höfuðborgarsvæðinu hærri heldur en þetta. Hvernig stöndum við okkur svo? Ég hérna með smá samanburð sem kannski skýrist líka hvers vegna ekki brennsla hérna, hverju ekki brennsla hérna á höfuðborgarsvæðinu. Ef við skoðum heimilisúrgang og berum okkur saman við Svíþjóð og Danmörk þá sjáum við að efnisendurvinnsla, við erum ekkert mjög langt frá, hérna ég bara að tala úrgang frá heimilum. Lífræn endurvinnsla, við erum bara nokkuð góð hérna, þetta reyndar tölur sem orðið svolítið gamlar, en það breytir ekki því að 25% hérna á höfuðborgarsvæðinu vegna vinnslu á metani. Það ju líka endurnýting á efninu að nota metan, það bara gastegund en ekki fastefni. Og notað á ökutæki og við megum samkvæmt starfsleyfi telja það með. Svo það orkuendurvinnsla í Svíþjóð og Danmörku. Þetta eru tölurnar sem eru mjög algengar og ég held að stemmi nokkuð vel við það sem var kynnt hérna áðan. En hún 0 hjá okkur. 38% á þessum tíma urðað af þessi heimilisúrgangi. Og það skýr sér náttúrulega sjálft að að það út af þessu með orku, hvernig orku hérna, hvað hún kostar hér á Íslandi, af hverju ekki hér brennslustöð. En hvað ræður nú magninu, magnþróuninni? Tók hérna saman, höfum gert það núna undanfarin ár, til þess að reyna að spá í það hvað fellur mikið til á úrgangi. Og hérna magn á endurvinnslustöðunum á móti einkaneyslu. Þar sé árið 2005 sett 100 á einkaneyslu og magn á endurvinnslustöðunum. Og þetta eru tölur frá 2005 til 2017. Það að segja, það einkaneyslan sem ræður magninu. Það eiginlega ekki hægt að finna nokkra aðra mannlega starfsemi sem hægt að setja svona saman. Það sé að stuðullin hérna, fyrningsstöðullin 0,88. Það sé að það veskið sem ræður hvað fellur til mikið af úrgangi. Og ef við skoðum þetta, og við getum eiginlega sannreynt þetta hérna. Ég hef alltaf sagt svona í gríni að bankastjórun tókst að gera þetta sem að stjórnmálamönnum bara dreymir að gera. Minnka í einu vetfangi allan úrgang. Og það fór hér niður næst í 40%, en það var náttúrulega stórum hluta út af því að það fór burtu heill iðnaður, það sé að byggingariðnaður nánast hvarf á einu bretti. Magnið í tunnu íbúa breyttist ekkert voðalega mikið. Fólk heldur áfram að borða og lifa og svo framvegis. En þetta var stóri skellurinn. Síðan höfum við verið á uppleið, við getum sagt að það hefði verið hérna dalur hér til 2013, 2014. En síðan hefur þetta verið á uppleið og þó að magnið sé komið upp í meira heldur en var hér 2008, þá magn per íbúa samt ekki komið upp í sömu hæðir og var árið 2008. Þannig að við getum sagt að það sé hérna, það veskið sem ræður þarna. Það verður til mikið af úrgangi. En það svolítið merkilegt að skoða þetta, þannig að þetta þarf maður kannski að hafa í huga þegar maður að horfa til framtíðar og hvar ætlum við að ná árangri, hvernig ætlum við að draga úr magni úrgangs. Hérna svona önnur glæra sem sýnir svona svipa. Þetta ljósu sýna magn úrgang sem safnað frá heimilum. 2008, það verður aðeins skellur en hann ekkert mjög mikill. En hann skýrist líka af öðru. 2009 tókum við blátununa hérna á höfuðborgarsvæðinu. Þá hvarf hellingur af úrgangi úr þessum almenna úrgangi. En íbúar hins vegar mjög duglegir við að flokka og þetta magnið sem kemur inn á endurvinnslustöðvar. Þannig að aukningin ekki í tunnum íbúa, heldur hún í endurvinnsluefni sem farið með í réttan farveg. Og aðeins svona til þess að sýna þetta betur, að þá breyting á magni úrgangsflokka í Gufunesi, það segja í móttökustöðinu, milli 2014 og 2018. Heildaraukningin hefur verið 31,4% og svo þetta svona misjafnt hvaða flokkar þetta við getum tekið bylgjupappa sem svona ákveðin mælikvarði á innflutning, hann hefur aukist 84%. Grófur úrgangur, lita timbur, þetta kannski mælikvarði á eitthvað
sorpstarfsemi, hérna 183%. Sorpsöfnun sveitarfélagi hefur aukist 2,5%. En íbúum hefur fjölgað langt meira en það á þessu tímabili. Þannig að íbúar að standa sér vel í að flokka og koma til endurvinnslu. Ég hafði nú þennan formúla aðalega til kannski þessi úrgangsþrígildingu sem allir vita hvað er. Sorpa starfar hér. Við höfum engin ráð til þess að hafa áhrif á veski fólks. Það eru aðrir sem þurfa að gera þetta hérna. Við reynum eins og við getum með kynningu, fræðslu. Við fáum það bil 2500, 3000 skólanema í heimsókn á hverju ári. Þar sem við reynum að kenna þeim, við gefum fólki eins og til dæmis þessa innkaupapoka og svona að leiðbeina þeim, en ef menn ætla að hafa virkilega áhrif á magnúrgangs þá er það gert hér og auðvitað á að byrja hérna. En við erum þessi aðalega í þessum hluta hérna. Nú, lífrænn úrgangur er eitt af því sem hefur verið hátt á agendunni undanfarin ár. Og árið 2007-2009 voru gerðar ansi viðamiklar, alveg til 2013, voru gerðar ansi viðamiklar skoðanir á tæknilegum útfærslum og skoðað, við gerum bara ekki neitt, útópísk endurvinnsla sem allt er endurvinnið, þó að það væri í sjálfu sér ekki tæknilega hægt, framleiðsla á brenni, brennslustöð og kostur gasgerð og svo jarðgerð. Og þetta er sem sé losun gróðurhúsalofttegunda. Við létum sænskt fyrirtæki gera þessa lífsferilsgreiningu fyrir okkur og þá kom í ljós að gasgerð með reyndar jarðgerð líka var langbesti kosturinn út frá gróðurhúsalofttegundum. Brennslan þetta er svolítið öfugt við það sem gerist erlendis. Hérna værum við til dæmis að skipta út jarðvarma eða rafmagni með vatnsafli. En þetta getur verið kostur fyrir aðra sem að skipta út til dæmis kolaorkuverum eða gasi eða eitthvað slíku. En þessi samanburður er kannski svolítið áhugaverður líka. Það er að segja að við þennan gerir ekki neitt. Það borgar sig ekkert að fara út í bara jarðgerð. Enda ef þú horfir á þróunin í Evrópu að þá eru stór framkvæmdir í jarðgerð, það hafa alla þekkist að þær séu byggðar lengur í dag. Það er gasgerð sem er upp á borðum, einfaldlega vegna þess að þar er hægt að ná í allt sem felst í hráefninu, ekki bara jarðvegsbætin. Það verður líka til jarðvegsbætir í gasgerðinni. Og þá var sett upp þessi forgangsröðun, þar að segja að við ætlum að reyna að efnisendurvinna eins mikið og við getum til endurnotkunar, endurnýtingar eða endurvinnslu líka. Og það var gert með blátunnunni og síðan safnun á plasti, aukning á starfsemi góða hirðisins og svo framvegis. Og það sem ekki getur farið þar, farið í gasgerð. Þar verður til metan í það minnsta, það sem kemur úr þeirri vinnslu og það sem ekki getur farið í gasgerð, farið í jarðgerð. Og þetta er samþættur hluti sem við erum að byggja í dag. Þar komi síðan út jarðvegsbætir, síðan verður framleiðsla á brenni og svo þurfum við brennslu. Ég held að það hafi komið alveg fram hérna áðan að jafnvel þótt við uppfyllum allar kröfur sem Evrópusambandið er að setja okkur og þá verðum við að hafa brennslu. Ekki bara fyrir einhvern tratt héðan, við þurfum að hafa aðstöðu til að brenna sjúkrahúsúrgang, sótnæman úrgang, spilliefni og svo framvegis. Og svo er síðasta hálmstráið sem er urðun. Nú aðeins að húsasorpi eða hús, þetta er kannski að standa rannsókn á innihaldi úrgangi í heimilistunni, það er allt og langt. En í heimilistunni íbúa, við erum búin að gera þetta í nokkuð mörg ár og skoða hvað er í tunnum íbúa. Þetta er pappír og pappi, það hefur farið niður og ef ég myndi sýna ykkur frá 2009 þá var það komið 20% og niður í 10%. Umræða plast hefur borið þetta í skauti sér. Skilagjaldsskyldar umbúðir, alveg furðulegt að íbúar eru að henda skilagjaldsskyldum umbúðum fyrir á annað 100 milljónir króna á hverju ári í tunnuna sína sem geta fengið borgað fyrir hjá endurvinnslunni. Nú textíl, það er líka umræða fatnað, það hefur líka dregið úr magninu. Og svo er ýmsir hlutar, málmar, steinni, gler, timbur, sérsafnaðanlegur eldhúsúrgangur sem er svona ákveðin skilgreining sem að þetta efni kannski hentar í jarðgerð. Og svo er annar lífrænn úrgangur sem hentar ekki í jarðgerð heldur er hægt að nota í gasgerð, garðaúrgangur sömuleiðis og bleiur. Bleiur, að margir eitthvað stór augu.
Bleiur eru lífrænar í það minnsta innihaldið. Og leiðin sem við höfum verið að leita að að taka allt þetta hérna, ekki bara kirsuberinn úr þessu. Lausnin, tæknilausnin sem við ætlum að vera með, voru að geta unnið á þessu öllu. Og þá erum við komin að þessari gas- og jarðgerðarstöð sem er verið að byggja upp í Álfsnesi. Ef hún hefði verið komin á síðasta ári, þá hefði endurnýtingarhlutfallið hjá Sorpu verið 68% tæplega og urðunin komin í 29%. Og við stefnum að því með þessari aðgerð að endurnýting úrgangs frá heimilum verði yfir 95% þegar þessi gas- og jarðgerðarstöð verður komin í gagnið. Þessi urðun verði undir 5%. Ég held að þetta sé bara ágætis markmið að komast þangað. Nú önnur framtíðarsýn eða svona hvað við erum svona að spá í þessa stundina. Við viljum gjarnan auka veg góða hirðisins en þeir sáuð á myndina áðan að það er einungis 1% af úrganginum sem fer í gegnum góða hirðin. Hvað hafa margir komið hérna í góða hirðin? Allir ekki, jú. Sko það er byrjað að hanga á hurðinni klukkan 11:30 og þarna fer mikið á úrgangi í gegn og þarna er engin sérstök vörumerki, það eru öll vörumerki. Það eru öll vörumerki á Íslandi þarna. Samt er þetta bara 1% af öllum úrgangi sem við tökum við. En kannski er hægt að auka það eitthvað frekar. Nú gas- og jarðgerðarstöðin, þar er lífrænn heimilisúrgangur, það verður til metan, einhvers konar jarðvegsspætur og kolsýra. Við höfum kosið að kalla þetta jarðvegsspætur, vegna þess að við höfum notað moltu yfir efni sem er búið til úr garðaúrgangi, ekki matarleifum. Lífdísel, sláturúrgangur, við erum í samstarfi við fyrirtæki sem heitir Lífdísel. Við forvinnum sláturúrganginn og munum gera og þeir sjáum að búa til úr því einhvers konar díselolíu. Síðan verður líka til próteinþáttur sem að verður bætt inn í gas- og jarðgerðarstöðina og verður þá jarðvegsspætir. Díselframleiðsla úr plasti og öðru kolefnisríku efni, þetta er leið sem er möguleg. Það er komin tækni sem gerir mögulegt að taka allt plast, ekki bara sumt plast eins og hefur verið og framleiða þá díselolíu, bensín eða black carbon og svo hafa líka verið gerða tilraunir með að nýta plastið í asfalt. Það er að segja í malbygg. Asfalti sem er notað í dag eru líka úr olíu. Þannig að þar eru möguleikar. Nú síðan er framleiðsla á einhvers konar brenni sem getur farið erlendis eða innanlands, einhvers staðar í orkuframleiðslu á köldum svæðum og svo þurfum við brennslustöð. Brennslustöðin ætti hins vegar að vera eins lítil og við komumst af með. Því að við getum ekki keppt við orku hér innanlands við framleiðslu þar. Þó að vissulega ef við förum í brennslustöð þá þurfum við að búa til konsept sem gera verkum að það sé hægt að nýta það. Og svo er náttúrulega urðun þar sé einhvers konar inert úrgangur sem ekki á sér neina aðra leið. Við komumst ekkert hjá því að vera með urðunarstað einhvers staðar fyrir ákveðin efni. Þetta þarf náttúrulega að vera minnst hér. En ég held að þetta sé nú svona forgangsröðun eins og ég lýst henni hérna áðan. Herðu, og enda svo að þessari hérna sem er sem sé byggingin á gas- og jarðgerðarstöðinni. Tekin held ég núna í mars, frekar en apríl. Þetta er stórt og mikið mannvirki, 12.800 fermetrar og kemur til með að geta unnið 35.000 tonn óbreytt. En það er með litlum tilfæringum hægt að koma því upp í 54.000 tonn eitthvað svoleiðis. Og það er gert ráð fyrir því að þessi stöð verði afhent okkur í febrúar 2020. Fyrstu 3 mánuðina á tækniframleiðandinn, þar sé ICAN í Danmörku að reka stöðina, að sýna okkur fram á að þetta kemur í virki nú. Og svo munum við taka við eftir 3 mánuði. Þeir segjast alltaf skila verktakinn 15. febrúar eða ekki. Við erum að gæla við að það verði skemmtilegri dagsetning, 20.02.2020. En ekki segja þeim það. Herðu, þetta var það sem ég vildi sagt á það. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Björn. Nú er tækifæri til að koma með spurningar og athugasemdir. Engin spurning. Salurinn alveg hljóður, Rúne.
Do I have to translate everything in English now? I guess I risk that you already said what I'm asking you about, but the gas that you will produce from here, that's methane. Will you use that for? What is your business plan, so to speak, for the gas? Is it to be used for vehicles or to be sold to chemical industry, or I wonder who is the customer and the customer for the gas? Well, there are some private vehicles here in Reykjavik. Reykjavik City, for example, has all their waste fleet on landfill gas. So the main purpose is to use it for vehicle fuel, because that's where you get the most environmental benefit. You exchange imported fossil fuel. But it can also be used in industry. For example, we did some test trials some years ago about in plastic manufacturing. This can be used in laundries. Everywhere where you need energy, this can be used. Also in chemical industry, that's also possible. But the main business plan was to use it for vehicles. Spurningar á sal. Það ein hérna. Já, þegar jarðgerðarstöðin og gasstöðin tekur til starra munni þá breyta eitthvað flokkuna aðferðum. Taka þá lífræna útganginn úr tunnunni heima eða verður þetta gert í stöðinni hjá okkur? Við gerum ráð fyrir því að taka allan heimilisúrganginn í gegnum móttökustöðin í Gufunesi og þar verður þetta flokkað með vélrænum aðferðum. Þar sé að það þurfi ekki frekari flokkun eða segja nýja tunnu við hvert heimili. Það kemur hins vegar ekkert í veg fyrir það að ef að það gengur eitthvað illa þá hægt að taka upp sérflokkun. En sem sé tækjabúnaðurinn á að geta ráðið við þetta og þegar við höfum verið að skoða svona vinnslu erlendis eins og til dæmis þessa dönsku tækni þá hafa þeir tekið við sérflokkuðum lífrænum úrgangi í 15 ár og óhreinindin í sérflokkuðum lífrænum úrgangi upp í 55%. Við hins vegar þurfum hins vegar að koma skilaboðum til íbúa. Við viljum ekki raftæki. Þau verða að fara út. Spilliefni, lyf, gler og Reykjavíkurborg til dæmis byrjuð að safna gler í grendargáma. Það erfitt að ná því út með tækjabúnaði. Það nánast hægt að ná öllu út með tækjabúnaði nema erfiðasta verkefnið. Og það eitthvað sem getur til það. Engin tækjabúnaður ræður við og það eru eyrnapinnar. Nei, nota úr bambus eða pappír eða eitthvað slíku í staðinn. Það er farið að selja á því hérna. En sem sé, eins og segi, það er ekki gert ráð fyrir því að það verði sérflokkun í byrjun, að minnsta kosti. Önnur spurning kaupanda af afurðum hérna úr gas- og jarðgerðarstöðinni. Hverjir munu kaupa jarðvegsbætin, eða hverjir munu fá jarðvegsbætin og hvar verður hann notaður? Við höfum það hefur margir sýnt þessu efni áhuga, bæði gróður fyrir fólk í landnámi Ingólfs og svo landgræðslan. Við höfum hins vegar aldrei gert ráð fyrir því í okkar plönum að fá einhverja peninga fyrir þetta. Þetta ekki söluvara, kannski gerist það einhvern tímann, en þetta aðalega spurningin það hver borgar flutningin á því. Ég get eiginlega ekki svarað því á þessu stigi. Nú það eru líka tækifæri bara hreinlega þarna í kringum Álfsnes, það eru þar svæði sem hægt að rækta upp í skógrækt og svo framvegis og við erum í samtali við skógræktafélag Reykjavíkur. Og það er nóg að svæðum hérna allt í kringum höfuðborgarsvæði sem alveg þörf á að græða. Þannig að ég nokkuð sannfærður við fáum not fyrir þetta efni. Fleiri spurningar? Það er ein hérna. Nú er ég svolítið dugleg að flokka og ég fæ oft gesti til mín sem eru bara svona smá undrandi og segja hei, til hvers það þessu? Þetta ferkvort allt í sama haug hjá sorpi og verður urðað. Þú veist, hvernig getur maður upplýst fólk þá betur ef þetta ekki satt? Já, sko, ég vil meina það að þetta sé síðasta hálmstrá þeirra sem nenni ekki. Sko, þetta á sér þetta gömul saga.
Og að má eiginlega rekja alveg aftur til 1993 eða 4 að það var eitt sveitafélagi hér í nágrenni Reykjavíkur sem að hóf sérsöfnun á pappír og komu með það meðal annars til sorpu í endurvinnslu. Eftir nokkur misseri að þá fannst þetta orðið alltaf dýrt, þannig að þeir létu fólk safna áfram en fóru svo bara með það í urðun, ekki hjá okkur heldur annar staðar. Og síðan þá höfum við fengið að heyra þetta alla tíð að þetta fari allt saman í sömu húfuna. Það er ekki þannig. Það er bara ekki þannig. Ef það sem fólk sér flokkar og flokkar, það fer í einhvers konar endurvinnslu eða endurnýtingu. En nú varst að segja áðan, ég meina það er hægt að safna gleri, Já. En þið eru ekki endurvinna gler, svo hvert fer glerið til dæmis? Glerið, ég er gaman að segja frá því, við erum með samning við Vegagerðina uppbyggingu Sundabrautar og Sundabrautin í Álfsnesi er byggð upp með efni sem er gler. Þannig að það er endurnýting þó að það sé ekki endurvinnsla. Og það er örugglega ekki urðun. Takk fyrir þetta. Ætli við segjum þetta ekki gott í bili og ég þakka Birni kærlega fyrir. Takk fyrir. Og þá er komið að næsta framsögumanni sem er Rúni Dýrdal, framkvæmdastjóri Hvítibjörn BOL í Noregi sem er sorporkustöð staðsett í Fredrikstad sem er suðaustur af Oslo, sem sagt austan við Osloafjörðinn, rétt við landamærin við Svíþjóð, stutt frá Strömstad, þeim merkastað. Rúne. Thank you. Yeah, floor is yours. Absolutely. Well, first of all, thank you for inviting me to your forum on waste management here in Reykjavik. And it's the first time I'm here in Iceland. But I come from southwest of Norway, near Stavanger, and I believe that this country was populated from our area, so to speak. So let's just say in the spirit of this meeting, we're family, I think. So I come from Hvítibjörn Energy, and I will explain you what we do, and then I will move on to approach the waste to energy as a business or as a technology. Now, first of all, Hvítibjörn Energy, we are engaged currently in 4 sites, 4 places. In Tromsø, I don't need to explain to you the geography, I suppose. That's the north of Norway, and we are also engaged in Fredrikstad. He just mentioned that. We're engaged in Elkem in Salten, and you know the company Elkem here in Iceland, I believe. And finally, we're engaged down in the Netherlands, in Steenwijk. So, for both Tromsø and Fredrikstad, the business idea, the business model is thermal treatment of waste. And in the case of Tromsø, the plant produces hot water only. And the hot water is then distributed to the city of Tromsø. We think that shortly we will supply the city of Tromsø with some 150 GWh of energy, which is quite a lot. And then this energy then replace the use of electric power, electric energy. So that's to the benefit of, well, let's say it's the Kinder egg. It's you on one hand, you have a local treatment of the waste in the Tromsø, for the Tromsø region, and on the other hand, you supply heat at an affordable price to the community, and then you take off the stress on the power grid of Tromsø, because Tromsø is an expanding area, and they use every year there are people moving in, and they use all of them also use electricity. So this is have a system effect by lowering the burden of the electrical grid.
In Fredrikstad, we also do thermal treatment of waste, but the picture here is rather different. We produce steam in Fredrikstad, and then this steam is again delivered to district heating to the city of Fredrikstad, but also the plant is located at an industrial site. So we deliver steam to the industry, and by doing that, we provide them with energy at the competitive prices. So which again supports the industry to stay competitive and to remain economically viable. And finally, we also generate power from the Fredrikstad plant. Generally, as we all know, in the winter time, the demand for district heating is higher. So in the winter time, from the Fredrikstad plant, we hardly produce any power because all the energy is delivered to the district heating network. But whereas in the summer, we admit more steam to the turbine generator, so we produce power in the summertime. And then the Steinweich plant that use biomass. They don't use waste. They use biomass, and then it's a combined heat power plant. Produce power to the grid in the Netherlands, but also it allows for business, for production of pallet spacers from waste wood. So again, a recycling, a double effect, you may say, on recycling. So again, you see that waste to energy support business, support the establishing more business. So it's not only the treatment of waste, but it's also, you may say, an effect for the society, positive effect for the society. In Elkem Salten, we do reclaim heat from the fume. So that's a totally different aspect, but again, it's all renewable energy. Today, the fume from the aluminium production is going to the birds, and all the heat is going away into the atmosphere. But due to you may say the pricing of power in Norway, and also the improved regulatory measures of Norway, it's now it's a good business case now to install to make a big investment into steam-powered turbines. So the outcome of that is a capacity of 32 megawatts power, and this plant will go on stream next year. And our company, we're looking for more projects. Let us be clear about that. So now to add some more, let's say, flesh to the bone of thermal treatment of waste. This is our plant in Tromsø. You can see the waste going in. Maybe I can use some light here. Yes. The waste being introduced. There are a number of ways of doing this. This is the way we do it in Tromsø. And the resulting energy from the incineration is turned into fumes, and it's the fume that carry the energy. So the energy conversion is by the hot fume is then being cooled off in the boiler tubes, and then the fume is going into what we call a quench. There we have, that's where the fume treatment starts. The flue gas treatment starts here by introducing humidity and introducing lime to abate the sour components of the gases. And then finally you have the final stages. Here is the filters, and then here there's one of the key components to any plant. That's the fan. So in any plant, that's the biggest consumer of power. This one here. So the whole this fan sucks air
all the way from the chamber through all this piping, and after the filter, the flue gas is clean, and then going through the fan, and then passing by a measurement station for analysis, flue gas analysis, because all the fumes are constantly monitored. And then to the stack, what we call it. And on the other hand, the energy being absorbed by the boiler ends up in Tromsø as hot water, and then to be distributed to the district heating network. Typically, I think around about 90 degrees, 95 degrees maybe, depends on the time of year actually. When it comes to the emissions, I already told you there's the fumes. There are also emissions to in the form of bottom ash and fly ash taken up in that filter. The bottom ash is considered non-hazardous, and typically the amount is about 20%, depends on what me and you throw in our waste bins, basically. But normally, in a normal case, between 15 and 20% in tons. But as I say here, the volume reduction is about 90%. And for the fly ash, it's about 40 kilograms per ton of waste. And the current situation in Tromsø, as everywhere else, is that the fly ash is hazardous waste. But I have got some good news for you. There are some research developments going on for fly ash back home in Norway that to me points towards treatment plants for fly ash, because the current situation for fly ash is that it's been transported to landfill sites, and then it's being mixed with acids from the industry, and then after this treatment it's deposited in the landfill. But this is the situation in Norway, and it causes, of course, logistics, and it's as a business we always look for more recovery, and we see now that I think in a couple of years we will see plants coming for treatment of the fly ash, and these plants will be an integral part of the waste to energy plant. So I see that coming, and if there is a plant built in Iceland, you should go for that. I would say it's within reach. So all in all, then a plant like this will not produce hazardous waste, which is good news. And the product of that treatment of the fly ash can be sold in the marketplace as salts, as heavy metals like zinc, and maybe as a contributor to the cement industry. My next slide was already used by Ella, so I won't comment too much about that. I'll just repeat her message. A lot of effort is going into cleaning, flue gas cleaning systems, in investments and in operational costs. And all of this is thanks to Brussels. We all welcome the legislation from Brussels, which we all have to adhere to. And now there's a new round being completed, a new revision of the limits. The limits go down, and we welcome that as a business, because this is, of course, the core, let's say, milestone or the core factor of our business. We need to be clean, otherwise we'll be out of business. If our operations are not clean, we have no legitimate reason to stay in business. That's what. So we welcome that. What you see down here is a control room from a rather big plant. So
none of our plants have a control room like that. But I think that's from Copenhagen. But this is the reality in a control room. You supervise the process going on. And any alerts for emissions or other things will be notified by the control room, and actions will be taken. Okay, maybe I'm using too much time here. Norway, family. We're a long stretched country, and the waste management of Norway, there's no parallelity. You have systems for the districts, and you have systems for the cities. So they vary all the time. I guess the same goes for Iceland. With respect to our business, 17 plants, 1.7 million tons. Of course, that's a nice average of 100,000 tons of each plant, but that's not the case. The smallest plant of Norway, around about here, they process some 10,000 tons per year. And then the biggest plant just south of Oslo process treat some 360,000 tons per year, or let's say 1,000 tons per day. But most of the plants, they're here, between 50 and 100 tons per year. And another thing about Norway is that the technologies involved are many, because of the wide range of capacity. We have all the technology providers there, Vølund, as you may know of, Energos of Norway, and Hitachi, etc. And another thing for the plant owners of Norway, we are private up in Tromsø, but the general rule, I guess, is that the owners are public, either owned by the municipalities or owned by the regional power companies. It varies, but I think the trend, both in Norway and also in Europe, Belgium, Netherlands, UK, is that private ownership. That's the general trend. And we all, of course, have to comply with the strict rules of emissions and the overall environmental footprint. Okay. Now back to my area. This is in the southwest of Norway. We have an integrated waste management system approach. Well, this is not my figure, but they claim to have 65%. Then again, referring to the accuracy of the calculation method, I just raised the question. I don't know if it's true. But we have some 2 stations for bulky waste. This area, by the way, from here down to here, it's about let's say 80 kilometers, around about that maximum. And then the collection system. We have a collection system for residual waste, cardboard and paper, and food and garden waste. Typically, and this is in an urban area. You have perhaps you have that here in Iceland too. We have in my area there are between 3,000 and 4,000 like this now. So it's become the done thing. So in the new residential areas, in our area, you don't see any plastic containers anymore. It's all this 5 cubic meter of containers below ground. So this is the collection. You have a sorting plant that's just gone into operation, and out of that, the plastic and paper for recycling, and residual waste to incineration. So on this site, I was here for nearly 15 years as a managing director for that plant. So I saw 2 plants being built in my time. So the big change taking place now is that the waste no longer has been driven to the plant. The household waste, it's been driven to this plant, and after sorting, it's been transported by a conveyor about 300 meters long into the plant. And also on this site, you have
recycling station and you have a private sorting plant. So it's a very compact and nice area. So if you ever go to the area, go and visit. Now, I won't use much time on this. It's just to exemplify our position in the hierarchy. And I just come back from a 6-month stay in Brussels, and where Ella was my boss, and I discovered the term upcycling. That's a good word, upcycling. Which means, of course, that waste that is, let's say, been disposed of. If it's upcycled, then is redirected to recovery. Or if the waste is available, is then used for recycling, and it's upcycled from waste to energy to recycling, etc. So of course it's the same old story, but in a different manner, let's say. And I think this is an important message. This is an important message. If Iceland ever want to go to follow the family in Norway, Sweden, and Denmark and Finland, and introduce a landfill ban, there's no way forward, in my mind, without waste to energy. You can't make it. That's the experience from all the countries that have done it. It's feasible with waste to energy. All right, I think it's my final slide. Iceland, you're looking towards, you're on a crossroads. You are discussing what to do, and Iceland have to decide. All I can say, the critical building blocks to establish a waste to energy plant are these. You need to attract investors. You need a long-term waste supply, and of course, in a big European city, life is easier. In Brussels, the prospective plant owner discuss with the city of Brussels. But here on Iceland, you have to discuss with many entities. So things are more complicated in Iceland, I think, than in a big European city. You need a stable energy offtake. So you need to be located next to your energy consumer, whatever that be. I know from the discussions here I've had during the last 24 hours, it's been pointed towards certain directions, but that's important because you need to have an energy recovery level that satisfied the Waste Farm Directive to achieve the R1 status. So you need to be located next to the energy consumer, energy off-taker, which again can cause some business for them, business for the local communities. So again, a suitable location, that also goes for the overall environmental impact, neighbors, etc. Access to harbors, perhaps, for the residual products, etc., etc. Proven technology, I don't think it's... there's so much technology, proven technology out there now, all sizes, all capacities. There's no need to experiment. Kind of experimenten, as the old Adenauer said in Germany, I think. So I would say proven technology. Low environmental impact, what does that mean? It means low emissions for the plant, but also it means for the logistics, for bringing in waste, bringing out residuals, should be have as low impact as possible. So that's important for a successful project. The operational skills, what we see back home and elsewhere in Europe, I think that
if you build a plant, if the plant owner has operational skills, that plant will have the best performance and the lowest cost. And what we also see, if you have an unexperienced owner, the result is the opposite. Then you're in the hand of the consultants, and the practical things go very often wrong. So operational skills from the owners, very important. Financing package, important because these plants are expensive. So you need to have the best financial, let's say, conditions, the less financial cost possible. The predictable residuals offtake. Of course, you need to get rid of your residuals. So you need long-term contracts or prospects for your residuals. And finally, long-term and supportive ownership, very important. You see that all the time. If you have supportive owners, the companies and plants that have supportive owners, they perform best. They're the best performers. If you have a passive owner, which is the opposite case, you never know what happens. Okay, so final slide. I think that goes to the policymakers. They have to make important decisions here in Iceland. Iceland must decide what to do. First, what is the capacity of waste to energy? What is the correct capacity? Sorry. Waste to energy capacity on Iceland. You have to decide. Should we do it here, or just, if no, export everything? That will leave nothing for no energy for off-takers in Iceland. Then everything goes to Europe, and then to the benefit of Europe, and also throws in an uncertainty, because the off-taker in Europe will the plant be open for all this waste all the time? At the moment, all plants in Europe are full. There are no available capacity in Europe at the moment. So if you decide to build on Iceland, you know what your future is. You guarantee the downstream. You're guaranteed the future. Then next, you have to the policymakers have to decide on suitable locations and to support the project, because very often we see that to establish projects you need support top down from the EPA, not downwards. And finally, you have to decide on ownership. Who's going to own this plant or these plants in private, public, or private-public? I think generally the owners have to contribute with skills, with finance, or other. That's the key factors. So when the policymakers have done this, then the project starts. You can't go wrong, can you? Yes. Thank you. Thank you very much, Rúne. Spurningar. Við höfum hérna örfáa mínútur. Tíminn reyndar aðeins komin lengra en við ætluðum, en þetta allt innan marka en þá. Enginn sem ætlar að spyrja. Nú hérna maður sem hefur reynslu af því að gera þetta. Hún að reka sorporkustöðvar í mörg ár. Well, let me just conclude, Stefan, that as a company, I have my chairman in the podium here, and we're both committed to any project in Iceland. We're willing to engage if you want us to do. And of course, we're humble. We understand that whoever's coming in has to be prepared for competition. But on a preparatory basis, introductory basis, we're here for you. And we can contribute. Okay. Yes. If I'm
My name is Anders, and I'm also part of Kitron Energy. Rune, could you maybe say something about other type of waste that also are possibilities in these type of plants, hospital waste, and it's Yes, also possible yes. to think Yes. other solutions for local small stream wastes? Yes, I think Björn from Soppa also explained about that briefly, but I didn't understand. Yeah, I'm okay. I didn't understand all of that, but I think you touched upon that. Of course, and also Ella, the hygienic task for the society, and to so in my country and the plant I've been running in Stavanger, we're a very important solution for the hospitals. The hospital waste and all sorts. So the permits now that are running in Stavanger area allow all the waste from the low risk waste all to be burnt in the plant. And of course there are many waste streams in the society that is hard, that is difficult to treat other than thermal treatment. Yes. Thank you very much, Rune. Yeah. For your informative presentation. Og þá komið að síðasta erindinu í dag, sem Stefán Guðsteinsson, skipaverkfræðingur hjá NVO, sem ætlar að tala við okkur hlutverk eða hugsanlegt hlutverk strandsiglinga í flutningi og úrgangi. Takk fyrir. Góðu hundamenn, þetta kemur nú svolítið úr annarri átt en við töldum engu að síður þetta ætti erindi hingað. En forsagan af þessu svolítið svo að við félagarnir, Bragi Már Valgeirsson staddur hér og Júlíus Solnes sem sá sem ekki fær að koma, við settum fram á sínum tíma verkefni þar sem við töldum okkur vera svona að skoða þetta á landsvísu. Og það nú ástæðan fyrir því að strandflutningar eru staddir þarna. Að það ástæða til þess að ætla að talsvert magn af úrgangi í dag fluttur eftir vegakerfinu og þar með töldum við að það væri þarna ákveðið tækifæri í að koma á raunverulegum effektífum strandsiglingum. Nú, til þess að byrja aðeins á þessu. Strandsiglingar voru byrjaðar hér 1929, það var skipaútgerð ríkisins sem kom við 20 höfnum. En þetta var talið afar óarðbært, en enga síður við rákumst út í þessar strandsiglingar vegna þess að vegakerfið það reynilega bauð ekki upp á annað. Við urðum að fara þessa leiðina, sjóleiðina. En síðan gerist það með árunum að það lagðust af 92 og menn reiknuðu eiginlega með því að skipaútgerðirnar, hinnar, tvær kannski, myndu nú að hluta til að öllu leyti taka þetta yfir. Það sem gerist síðan að 1994 þá dettur út verðlagseftirlit eða skoðun á flutningum. Það urðu til þó nokkur fyrirtæki sem fóru að stunda flutninga og þá aðalega eftir vegakerfinu og eiginlega eingöngu. Og það má eiginlega segja það líka að skipafélögin sjálf urðu með tímanum stærsti aðilinn til þess að flytja eftir vegakerfinu. Kannski en það verður að segjast eins og að strandsiglingar þær urðu allt takmarkaðri og þetta breyttist allt og strandsiglingar enduðu bara hreinlega alfarið upp úr aldamótum kringum 2000 og 2004. Og það ekki fyrir 2013 að menn hefja strandsiglingar, þá hófu bæði félögin strandsiglingar að nýju. Nú þetta þó talsvert magn, en innihald þessara strandsiglinga fyrst og fremst tengt útflutningi. Þannig að skipafélögin að fara, þetta kemur hérna fram á eftir, bæði suður fyrir og norður fyrir landið.
En áætlaðir flutningar á vegakerfinu í dag eru á bilinu 23.000 gámaeiningar. Nú, við töldum sem sagt að sorpsöfnun á landsvísu til orkuvinnslu eða til annarra vinnslu, hvað sem svona gert verður við það, flutt út eða hvað það nú að hún hlyti að þurfa að fara yfir á sjóinn af vegakerfinu. Þetta cirka bát hvernig þetta lítur út í dag. Við erum að tala 7 lykilhafnir og bara einu hafnirnar raunar sem komið við á. Þær fara norður fyrir og fara hérðan út eða suður fyrir, en það skal taka fram að það vantar eiginlega eina píl í vestur. Það líka að fara þarna vestur eftir. Þetta gerir það verkum að við fáum enga alvöru hringrás inn í strandsiglingarnar. Við sáum þetta strax sem mjög mikið annmarka og við yrðum einhvern veginn að skoða þetta í öðru samhengi. Sérstaklega ef við ætlum nú að fara að taka inn úrgangsmálin til viðbótar sem þá afar hagkvæmt í því samhengi að auka þann flutning því að hvorugt skipafélagi í rauninni sér business í þessu. Þetta óhagkvæmur flutningur eins og þetta lítur út í dag. Þannig að við ákváðum að endurskoða þetta svolítið og við hefum gert það, við hefum rætt þetta við skipafélögum, við hefum rætt þetta við fleiri og þetta yrði að gerast þannig að við yrðum að koma á hringrás umhverfis landið, við yrðum að fjölga viðkomustöðum og ákvaða bara þéttleika þeirra, hvernig þetta færi og eins og kemur fram hérna þá það hugsunin að það séu 2 skip eða ætti að vera einhver raunverulegur árangur af þessu. Nú, það mætti hugsa sér að við byrjum þá bara eins og þetta við komum við á lykilhöfnunum, það þarf að koma þessu í gang sem sagt, en til þess að bæta hinu við þá verðum við hreinlega að minnst sérútbúa annað skipið, 1 skip, sem kemur við á mun fleiri höfnum og þá erum við að tala að auka þjónustuna. Því að í dag erum við að tala að það hægt að koma einhverju varningi frá Reykjavík austur og einhverju Reykjavík suður eftir, en það engin samþætt þjónusta í þessu. Það eru flutningar sem gjarnan vilja fara hina leiðina. Þess vegna snúum við því að það óþarfi að vera að sigla margsinnis þar sem engin höfnir, þar sem engin viðkoma getur orðið og auka nýtni skipana. Og þá bætum við þessu við hér. Það að við getum flutt. Olían að ótrúlega miklu leyti komin inn á vegakerfi líka. Við erum að fælast með olíu út allt á bílum. Það eru jú nokkrir lykil viðkomustaðir fyrir olíuskip. En þetta eitthvað sem hægt að leysa og það í rauninni ekkert svo flókið. Við sjáum sem sagt fyrir okkur 1 skip cirka 100 metrar sem kemur við á þessum sömu lykilhöfnum og það fer alltaf hringinn. Þetta í vikulegu rúntur. Það að ræða talsvert mikið magn af gámum þannig að viðkoma í hverri höfn tiltölulega langur en eins og þetta lítur út í dag þá hægt að ná þessum rúnt á rúmum 6 sólarhringum. Hitt skipið, það myndi þá ferðast með þessum hætti. Það hægt að ímynda sér að skipið geti komið við á yfir 25 höfnum. Það nú ekki þar með sagt að það gerist á í hverri ferð að sé komið við á öllum höfnunum. Það myndi hreinlega bara fara eftir þörfinni hverju sinni. Og með þessu móti þá náum við miklu betri nýtni í öllum þessum flutningum. Við teljum okkur geta tekið við miklu meira flutningum af vegakerfinu sem nú þegar á vegakerfinu og komið því inn í þessa hringrás hérna. Því að ég held að allir sem vilja skoða þessa hluti, þeir munu sjá fram á það að sótsporið, það muni alveg gríðarlega á sótspori, hvor leiðin valin. Landleiðin versus sjóleiðin. Og þetta þarf náttúrulega bara að kanna sérstaklega líka með tilliti til þess hvað það sem við erum að flytja, hvað hentar til sjóflutninga og hvað hentar ekki til sjóflutninga. En það svona tiplað af þessu rétt aðeins hérna.
þetta eitthvað sem við höfum frá Alþjóðasiglingamálastofnuninni. Ég get líka bent ykkur að fara inn á vef Eimskipa, en þar þið með CO2 reiknivél, fótsporið sem fer eftir flutninga. Þar þetta metið bæði út frá bílum og gámaskipum. En það hægt að segja það bara hér og nú, það tífaldur munur á þessu. Það 10 sinnum meira sótspor eftir hvern ekinn kílómeter með 1 tonn af varningi heldur en það að sigla með það. 100 kílómetrar með bíl, þú getur farið með sama varning 1000 kílómetra. Og það munar minna. Og þetta á við olíunotkunina líka. Sótsporið og olíunotkunin, þetta helst í hendur og það sýnir sig í þessu. Við gerðum smá drög að skipi. Hvernig þetta að vera? Þetta að vera afar aflmikið skip með öflugan vélbúnað og það vegna þess að maður treysti sér ekki að fara inn á allar hafnir hérna í vetrarveðrum við allar aðstæður nema að vera með það tryggt, eins tryggt og mögulegt að skipi geti aðhandla sig. Það segir sig sjálft að svona skip hefur umtalsvert vindfang. Við þekkjum þetta svo sem úr offshore heiminum hvað þarf til þess að halda svona skip í skefjum og hafa algjöra stjórn á því og uppfylla alla öryggisstaðla. En það tvöfaldur búnaður. Hér gert ráð fyrir mjög öflugum hliðarskrúfum, það gert ráð fyrir 2 skrúfum að aftan, það gert ráð fyrir að það sem kallast dynamic position, að þetta sé svona ekki mikið meir en 1 meter sem skipið myndi þurfa að passa sig á. Búnaður það bara heldur skipinu þarna og passar upp á að ekkert komi upp á. Og varnarráðstöfun að vera með tvöfaldan búnað. Þetta gerir það verkum að við teljum okkur geta siglt í allavega svona 90% tilfella af vetrarlagi, ef ekki meir. Það annað í þessu. Við gerðum ráð fyrir hérna tvöföldum þá botni, en það verður að vera þessi skil á milli ef það á að vera leyfilegt að flytja olíu. Þannig að það hannað með tilliti til þess. Síðan datt okkur í hug að úr því að menn á ferðinni með svona öflugt skip og þið hafa nú all heyrt í fréttum það sem gerðist í Noregi að farþegaskip varð vélavanna og það var að reyna að mjatla fólkinu í land með þyrlum. Það ekkert skip á Ísland sem tekur á móti þyrlum. Hérna tiltölulega auðvelt að koma því þannig fyrir að það sé hægt að rigga upp þyrlupalli sem tekur bara stærstu þyrlu sem á markaðnum með tiltölulega lítilli fyrirhöfn. Og vera þá, og það sem skipið á eilífri ferð, alltaf á ferðinni hringinn í kringu landið, því miður ekki hægt að segja það strandgæsluskipin okkar, þau hafa tendens til þess að leggja einhvers staðar fyrir því að það dýrt að reka þetta. Þetta gæti verið með alltaf 100 tonna tógkraft. Það svona álíka og við erum að horfa upp á í offshore bransanum og eins og þú kannski sjáðu á skipinu, maður hefur svona tekið svolítið nótís af því að þessi skip nákvæmlega að gera það. Þau að tosa og þau að flytja byggðir og búnað til olíuvinnslusvæðanna út á Norðursjó við erfiðar aðstæður og þaðan tökum við í rauninni kröfuna sem við setjum sjálfum okkur með þessu skipi hér. Markmiðið með þessu, ef við nú horfum bara á strandflutningana, það var að koma þessu í kring á sem hagkvæmastan hátt, en menn þurfa að vinna heimavinnuna, menn þurfa að gera þarfagreiningu og gera raunhæfar áætlanir. Og út frá þeim að smíða jafnvel hentugt skip sem passar inn í þetta. Við horfðum reyndar alltaf á það, og það ekki leyndarmál, við horfðum á Vestfirðina. Nú kom Björn inn á það að það ekki allstað söluvara sem mikið rétt á varmaorku. Við sáum bara fyrir okkur Ísafjarðarsvæðið, Bolungavík, Ísafjörð og þarna, að í rauninni væri þetta eini staðurinn þar sem pláss fyrir varmaorku svo einhverju nemur. Talandi við svæðin þarna þá hafa þau sýnt í verulegan áhuga
og sjá fram á meiri notkun á varmaorkunni sem fellur til við slíka stöðvar og allir hafa nú nót fyrir raforkuna. Þarna kannski verið að tala umhverfisvænasta háttinn, mátann, til þess að bæta raforkuna þarna vestra, til frekari uppbyggingar þarna. En að sjálfsögðu þá þýðir það að stöðin yrði að vera annarkvort í Bolungarvík eða á Ísafirði. Við höfum nú horft meira nú til Bolungarvíkur. Þetta myndi kosta 14 km lögn af heitu vatni til þess að leysa rafskautakatlan á hólmi. Við myndum bæta þarna á bilinu 14 til 17 megavöttum inn í mögulega raforku á svæðinu með þessu móti. Og við tökum sem sagt hérna, bara svo ég gleymdi þessu kannski áðan, að við viljum samnýta þetta skip sem mögulegt björgunarskip. Já, ég var viðbúinn því að við þurfum að vera fljótur, stytti þetta svona eins og ég mögulega gat. En vilja menn spyrja einhvers? Takk fyrir þetta nafni. Nú eru opið fyrir spurningar. Já, takk fyrir. Nú veitum við ekki alveg, kannski þú Stefán getur svarað sér. Sko í fyrri tilraunum okkar til þess að reka sorpbrennslur, þá hefur eitt vandamáli verið skortur á sorpi, ef ég þekki þetta rétt. Allavega þess að búnaður sem við vorum, hann losaði mengandi efni vegna þess að það var ekki stöðubrennsla. Er nóg af sorpi þarna fyrir þig í þetta, eða erum við búin að leysa þau mála einhvern annan hátt? Nei. Þetta mál hlýtur að þurfa að leysast þannig að menn setja í gang verkefni sem rannsakar þetta. Það fer enginn á stað í svona fjárfestingu eða uppbyggingu öðruvísi en það liggi nokkuð ljóst fyrir hvað það sem menn vilja brenna. Og það auðvitað hægt að smíða sorporkustöðvar á mörgum stærðum og gerðum. Þær eru að sjálfsögðu hagkvæmar eftir því sem það stækka, en ég held að það sé alveg ótvírætt að það verður að koma á alvöru sorpbrennslustöð hérna. Ég ætla ekki að fara að segja til hvar hún er. Þetta var bara okkar nálgun á því hvar væri best að hafa hana. En hvað hún á að vera stór, það verður einhvern veginn að svara því með því að rannsaka það. Og það það sem við eiginlega lögðum upp með, það það sem við höfum kynnt fram til þessa. Ef ekki eru fleiri spurningar, þá bara þakka ég þér kærlega fyrir, Stefán. Takk fyrir mig. Þá dagskráin tæmd, en eins og ég nefndi í upphafi, þá enn tækifæri til þess að spá og spekulera hérna fyrir framann. Við viljum kannski reyna að ná á einhvern fyrirlesara og spyrja spurningar sem þið þorðu ekki að spyrja í salnum. Að öðru leyti ekkert annað eftir en að þakka fyrir, þá sérstaklega og fyrst og fremst að þakka Verkís og einstökum starfsmönnum hjá Verkís fyrir að koma á þessu málþingi. Og í öðru lagi að þakka fyrirlesurum sem að hafa frætt okkur hér. I'm just expressing my thanks to the presenters and special thanks to you, Rúni and Ella. I was about to say Ellen, and then I thought, no, it's not Ellen. Ella, Rúni Dýrdal og Ella Stengler, thank you very much for your contribution to this workshop. Unfortunately, I guess you were not able to follow much of the discussion, but you know, we're all talking about the same things. It's waste from different perspectives. Og ég ætla líka að fá að þakka bara öllum sem að hafa verið hérna með okkur í dag og búið til þennan umræðu grundvöll með því að vera til staðar og taka þátt í umræðum, og sömuleiðis vil ég þakka þeim sem hafa fylgst með og þeim sem við eftir að fylgjast með fyrir áhugan, og vonandi verður þetta samtal okkar til þess að við svona færumst einu skrefi lengra inn í
einhverja ákjósanlega framtíð. Vonandi hafa bara sem flestir haft sem mest gagn af þessu og vonandi hefur það sem hefur komið þarna fram orðið til þess að við erum betur undir það búin að halda áfram umræðinni og vinna í úrgangsmálunum. Og ég ætla bara að enda því að þakka fyrir mig og þolið með ykkar að sitja hér og fylgjast með og þá held ég sé ekkert annað eftir en að slíta þessu bara og þá segi ég bara fundurinn slitið og þakka ykkur fyrir komin og óska ykkur góðrar heimferðar.